Mata o le taeao, siufofoga o le laumua, Aso Gafua i le Aso Faraile i le 7 i le taeao, Ata o le taeao. Malo le soifua maua ma le lagi e mama le tatou atunuu. Toe faatalofa atu foi ma ofo alofa atu i lenei taimi o le taeao i faasalalauga amata a le siufofoga o le laumua ia mai Samoa, le polokalame o le ata o le taeao. O le vaaselua ia o le uso ia Tasesa le MSAM. Ia ma o le tatou polokalame faaiu foi nei o le ata o le taeao i le 2022. Talofa Tasesa. Ia, soifua manuia Tufo e. Ia, lagi, lagi matafi foi i le, i le soifua i lenei taeao. Ia, malo manatu ia, ma, ua vave lava ona uma ia le vaiaso le tele o le pisi ma le mau mea na fai. Ah. Ia, e sao lelei. Ia, lelei foi le gaoioi foi lele pisi i mea, i mea e fai. Ia te i ua uma le vaiaso. Sao lelei ia. Ia, faateete, ae mea le manaia ai le gaoioi foi lele e i ai mea e pisi ai. E umi foi ta te fiafia i le ao ananafi, Ia, ia. Atu le manaia o le exercise. Ia, e sao lelei. Savali le isi itu, savali le isi itu. Ae a le manatua, le faatoa tatou foi mai foi i tatou savaliga lea na fai Manono Tai. Ia, moni. Matua manaia. Ia, manaia. Ia, o le taeao nei ma te ofo alofa ma faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, talofa, talofa lava, ia mai Samoa nei i lenei aso. O le aso Faraile lenei, o le aso 30 o le tatou folauga i le masina o Tesema le tausaga e 2022. Polokalame nei taualuga ai le ata o le taeao 2022, ia lea ua taualuga atu i Samoa nei. Susuga i faafeagaiga ma faletua, tupu mai o le atunuu, ia o le loaloa o le au faafofoga faapea foi nai tama ma tina matutua faatalofa atu. Ia oe o lo o e maua mai le tautua i le tatou alaleo, 106.1 Famo, ia faapea foi ma le tatou Facebook, YouTube ma le tatou app. Malo le soifua lelei. Nai tatou uso foi a Pasifika, kia ora, kia orana, malo lelei, malo aupito, fakalofa lai atu, Nisa Mpula Vinaka, ia taloha ni tatou uso Tokelau, aloha tatou uso o lo mafuta mai Hawaii. Malo le soifua lelei, ia Tasesa. O le taualuga lea o polokalame o lenei foi tausaga, ia lea ua tatou i le gata o le polokalame lea o le ata o le taeao, a polokalame, ia a o le toe faasalalauga foi lea a le siufofoga o le laumua i le tausaga e 2022. Tausaga 2022. Tufa o te vaai atu, o lea ou te faatalofa atu mai i Taumeasina. A na te faatalofa mai i luma maota o le Malo, se e mafai ona e toe paia le mea lea le tua atu o le fale o le Malo. O le a le mea lea ua toe tu mai le fale o le Malo i ou tua atu faamolemole Tufa? Ioe, e sao lelei lava, ia pei o se vaaiga na na i ai ia ia le aso ananafi foi i le faamoemoe lea sa i ai ia le tatou au o le Toa Samoa, ia matua tumu le mamalu o le atunuu sa i ai. Ia lea foi sa tai ai ananafi. Ia ou te talitonu foi, toatele o nai tatou aiga lea i atunuu mamao o lo o mafuta mai, ia na fia i ai lava, ia ae e le i ai uma tatou i se faamoemoe ona e tofu lava le tagata ma ana fuafuaga. Ia ae malo le usupo i galuega ma tiute, ua i ai latou la e usu i galuega ma tiute, e i ai foi latou o lo o malolo pea mo le isi lua vaiaso. Ia o le toe vaiaso, ia e i ai le upu a le atunuu o le toe tā. Ia, ae sasi ai i ina le kamuta i lana toe tā lena, ia ou te talitonu ia aua ne i faapena tatou i lenei aso, ia uli masao le folauga se i aulia taeao le aso mulimuli, faafeiloai loa ia le masina o Ianuari 2023. Ia, ou te iloa o le tulaga lena la i ai. Tele lava tala e talatalanoa i lenei aso, e le gata o Manono e toe talatalanoa i le matagofie o Manono ma nisi mea sa tatou asia. Ia, ae o le aso foi latou ananafi, ia, ma faasologa o polokalame lea o le a agai i ai le Toa Samoa i le aso Tufue. Ah, lelei lava. Ia le mea lea, valaau atu foi i le tatou atunuu, ia tago e share pe faasoa atu le tatou Facebook i luga o lau page, po o luga o lau itulau o fesootaiga, ia mafai foi ona maimoa i nisi o lou aiga. Ae manatu ona o le tatou taimi lea e tulutulu loa, o le a ta le tatou pese. Faafiafia lau pese a le Fetu 5, ia mo oe lenei taimi o le taeao. Good morning, talofa lava, siufofoga le lau mua mai o Samoa. Malo le soifua, ia usi mai le faafofoga i le tatou tala o le tau, ia mo tatou Wellington, ia ona faafofoga mai lea o le tala o le tau i Samoa nei i le Susuga Tasesa. O le aso nei, le aso Faraile, fai mai le Ofisa o le Vaai Tau i tatou i ina i Wellington ma Nutuaoi, pei e paolo le aso lenei. 14 ia tikeri le fua o le ea mafanafana, 19 le ea vevela. Ia, o le tala o le tau mo le agai atu i le tausaga fou, e lagi lelei le tau i le aso a taeao. O le aso Sa, aso Gafua, aso Lua, aso Lulu, aso Tofi, toai lagi lelei a le tau, fetaui lelei ma tafaoga ia le tatou atunuu ia i le agai atu i le 2023. Ia e faamanatu atu pea le tatou polokalame, ia ufiufi lelei le tino o le tama ma le teine ma tatou ia taaalo i le la, ia ona e fai si aasa o le la. E 14 le fua o le ea mafanafana, 19 le ea vevela, ia ae faapena foi le vaiaso atoa lea o le a tatou agai ai, ua oo atu lava le maualuga i le 23 tikeri. Ia, manuia tafaoga o lenei aso, faiga faiva, fuafuaga uma lava le atunuu ma nai galuega o fai, ia e fua le tala o le tau. Faafetai lava. O le tala o le tau mo Samoa, ia, na faamauina i le taeao analeila, ia, lea e faailoa mai. O le po ananei, ia, e malosi le agi mai o Savili i le itu i sasae ma Matu, ia, o le tau lea o lo o faamalosia ai pea lava ia le, ia le savili malolosi o gasami o Samoa, ia, o lo o lapataia ai le tatou atunuu e oo atu i le 1.5, ia, mafai foi ona oo atu i le 2 mita lona maualuluga. Ia, e toa faatautau ia Savili ma Timuga, ia, i vaega eseese o le atunuu, ia, o lo o lapataia pea e tapenapena i le taimi lenei o le vaitau, ia, mo Samoa, ia, i le ono tulai mai o se faalavelave faalenatura pei o afa, ia, ma lologa mamafa pei ona i ai lenei vaitau, ia, o lo o fai lava ma taulu timuga, ia, aemaise foi o lea e matauina le pepesi o le faamai o le fulu, le fesuisuiai o le tau i lenei taimi o le faaiuga o le tausaga agai atu i le amataga o le tausaga fou pe a aulia le alofa ma le agalelei o le Atua. Tala lea o le tau mai Samoa, ia, mo lenei aso, ia faapena foi o lea e tutusa ma le tala o le tau i le aso a taeao. Malo, ia o le avanoa o faamanuiaga o aso soifua, le la tatou see atu nei i ai. Ia, malo, malo le soifua manuia. Mau pea le avanoa o faamanuiaga o aso soifua le tatou imeli lena, asofanau@samoacapitalradio.co.nz. Ia mo oe na e soifua lenei aso, o le aso 30 lenei o le masina o Tesema, manuia tele lou aso soifua. Ia o lo o i ai foi le tatou fuaitau mo oe na e soifua lenei aso, ia o lo o maua lea i le tusi a Tito e 2 a lona fuaiupu e 7, Tito e 2 fuaiupu e 7, Ia avea oe ma faaaoao galuega lelei i mea uma lava, ia e aoao i le mataupu ma le faamaoni ma le faatoeaina. Ia, ia avea oe ma faaaoao galuega lelei i mea uma lava, ia e aoao i le mataupu ma le faamaoni ma le faatoeaina. Ia, mataupu na o Tito e 2, fuaiupu e 7, ia e fia mafuta foi le tusi a Tito i lenei aso mo ena e soifua lenei aso, ia e te maua ai le aotelega o le fuaitau lenei aso. Ia na lava e fautua mai ia le toeaina e ave ia Tito, tautuana ma oe fautuaga lelei e avatu. Ia manuia tele, ia lou aso soifua, ia o le pese lenei e taina e faamanuia ai outou aso fanau. Ia, talofa lava, uso mai le faafofoga o tala o mea na tupu i le lalolagi i lenei aso, ua tatou ulia le aso 30 o Tesema. O le aso lenei tausaga e 1903, ia o tagata na o e matamata i se fale tifaga i totonu o le nuu lea o Chicago, na faasalalau o le, o le fale tifaga lea, faapea mai e fireproof pe le mafai ona sao ai pe faaleagaina i le afi. Peitai ane, ia na sasao ai le afi i le aso, laata lava ia le tausaga fou, tausaga na 1903, ia ae mu loa le fale tifaga lea, e pea ma le 600 tagata na aafia ai latou soifua. O le aso lenei tausaga e 1913 i faamaumauga lava ia Peretania o se faalavelave lea i se maina eli foi lele e eli ai le koale ma tulaga faapea, ia na faaafaina ai soifua e 439 i le aso i le Tuisaute o Uelese. Faapea o se faalavelave faapea, ia ua matua maoae lava ni soifua ua aafia ai ni tagata i totonu lava o Peretania ia i le au eli koale. O le aso o le tausaga e 1930, ia, a o faaunuua ai ma faafalepuipui le taitai o le mau, Olaf Frederick Nelson, i totonu o Niu Sila, na ia tusi atu ai i Samoa ma faapea atu, e pau lava le vaega e faafaigata ai ona tuufaatasia Samoa ma Niu Sila ona o lo o ufiufi e Niu Sila nisi faaletonu, ia ma taumafai e sola ese mai i ona tiute fai e tatau ai ona tuufaatasia Samoa ma Niu Sila. O le aso lenei tausaga 1922 na aloaia ai loa ia le avea o le Malo lea o Rusia ia ma igoa lea, lea sa igoa muamua i le igoa lea Union of Soviet Socialist Republics ia po o le USSR ia po o Soviet Union. Ia, na aloaia lona igoa lena i le tausaga 1922, ia lea ua suia mai le taimi nei ia Russia po o Lusia. O le aso o le tausaga e 1985 na pale mai ai Vaai Kolone mo le taimi lona lua e avea ma Palemia o le Malo o Samoa. O le aso o le tausaga 1965 na pale mai ai le tagata o Ferdinand Marcos e fai ma Pelesitene o le Malo Filipino, Filipino o Philippines. 1972, o le aso o le taua i Vietnam na matuā mamafa ai tuiga pomu a le Malo o Amerika i latou vaalele tau i le tu'i matua o Vietnam. Tausaga 2006 i le aso lava lenei na fasiotia pe na faasala i le oti le Pelesitene o Iraq o Saddam Hussein. O le aso lenei 2011 na sui ai le taimi a Samoa po o le aso na leai ai se aso 29 o Tesema 2011 na na uma lava le aso 28 i le aso Tofi alu loa i le aso 30 ia o le aso Toonai a ua misi atoa le aso 29. Lea la na sui i le aso tonu lava lenei tausaga 2011. O tatou tala na e toe maua le faaopoopoga o le taimi masani. Faafetai. E ua lologo si o tatou I le tele o nei faalavelave tutupu. O le fesili po o le a ea le faapogai, Po o e savavali po o taavale afiualai. Le ofisa o leoleo talofa i lou matala, Ae se paga e le o lagolagoina e le tele o tagata. Le tele o faalavelave e tutupu lava o le faatamala, O e sopoia ala po o taavale i le saoasaoa. Ua ave masani faasili o pasese i pasi, O loli ma pikiapu e popole ai lava le manatu. Ua laulau tutu ma nonofo le talafeagai, E tele lena o nisi o faalavelave e tutupu mai. Nai tamaiti aoga taavale afio i talofa, Ua tele le toto masaa i lo latou le matala. O tulaga lava ia ave taavale ia mataalia, E sauni taimi o maua e sili lava le puipuia. Le ofisa o leoleo talofa i lou matala, Ae se paga e le o lagolagoina e le tele o tagata. Le tele o faalavelave e tutupu lava o le faatamala, O e sopoia ala po o taavale i le saoasaoa. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Oni tama. finagalo tafaaipoipo avane i le Malo. E leaga o le taatua e tele ai o le tiapolo pe vao sa pepe o le pepe o le po. Tia tia e tofa o le ata tete ae leai o se mamao avane i ngā uta avanoa sau taimi telefoni ane se tula pe fai sau leta avane i se motoka. Faatalofa le tatou atunuu i se faaopoopoga o tatou telefou i le faaiuga o lenei vaiaso. O le taeao ananafi na faataunuu ai le sauniga lotu faale-Malo e faafetaia ai le agalelei ma le alofa faapelepele o le Atua i lona atunuu o Samoa ina ua ae ma le manuia faagatama a tama fanau o lona atunuu na o latou tauina le taua i taaloga faava-o-Malo i le ipu o le lalolagi le lakapi liki. O se sauniga lotu na momoli ai lapalapa o Malo ma foi le viiga i le Atua na faatautaia lea i le malumalu o le Ekalesia Katoliko i Mulivai, na faatasi atu i ai le au a le Toa Samoa, o le au o le taitoafitu o le atunuu, faapea foi mai latou o le au siisii a Samoa sa faamanuiaina i pine mai taaloga o le Taupulega o Malo. Muliai faataunuu se tasi o vaega o le polokalame sa tulimataia le mamalu o le atunuu i le solo o taavale sa faatautaia mai Vaisigano e agai mai lumamaota o le Malo ma saunoa ai le Tamaitai Palemia e faamanuia ma faafetaia le sao alo o le atunuu ua latou siitia Samoa i le silasila atunuu tetele o le lalolagi. Le auga autu o lenei tuufaatasiga, le Toa Samoa, i le pulega, faiaoga, aemaise le susuga i le Kapeteni ma alii taaalo. O tatou tama fanau, ausii e le atunuu, le vaega o le siisii mamafa, le Manu Samoa i le toa-15 ma le toafitu. O a tatou tama fanau, o ave fua Samoa i taaloga a le lalolagi. Le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Afioga Fiame Naomi Mataafa. Nisi o tatou telefou mai Toalepai Rula Sua Vaai. Na faatino e le TV tasi. E le o mafai ona faailoa se meaalofa mai le Malo mo le au ona o le latou faamoemoe faatoa faailoa i le aso Faraile. O le sifa e afa miliona tālā le latou meaalofa o se vaega o le tupe na fesoasoani e totogi ai pasese o tama taaalo. Ua naunau le Palemia fou o Fiti o Sitiveni Rabuka ina ia toe faafoi vave atu le alii sui faaao o le Iunivesite o le Pasefika i Saute o Pearl Ahluwalia, lea na faaunuua mai i Samoa e le sa avea ma Palemia o Fiti o Bainimarama. I le lipoti a le Fiji Sun o lo o faaali ai o Sitiveni Rabuka o le a faamalulu iā Ahluwalia ma le toalua o Brij Lal, o le isi foi alii polofesa na faiaoga le Iunivesite o le Pasefika Saute i Fiti. Saunoa le Palemia fou o Fiti o tapu ma faatonuga ma poloaiga na faia faasaga iā Ahluwalia sa lē tatau ona faia. O le tausaga 2021 na tipoti ese ai ma Fiti Ahluwalia ma o lo o galue i le USP i Samoa. O le fonotaga ma le au tusitala na faataatia ai e Polofesa Ahluwalia nisi o suiga tetele i le Iunivesite. Ua faamaonia mai e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, ia Papalii Monalisa Tiaiketi, ua fai si maoae o soligatulafono ma faalavelave tulai mai i le masina mulimuli o le faaiu o lenei tausaga, pe a faatusa atu i le tausaga na tea nei. Lea foi e i ai se faalavelave o lo o agai i ai suesuega a le Matagaluega o Leoleo lea na tulai mai le afioaga o Faleula i nisi o talavou na tulai mai ai se vevesi po o se fusuaga, saunoa Papalii, e foliga mai ua leva ona feeseeseai i laua lenei, ae na faaaogaina e le ua molia se laau e taina ai le ulu o le ua maliu, ma faaopoopo i ai ma se tu'i ni ona foliga o taatia ma lea ua tuai i le falemai mo se fesoasoani. Ua toe fautua mai le Afioga i le Sui Komesina o Matagaluega o Leoleo ina ia saogalemu le faaiuga o lenei tausaga i le tausaga fou i le aloaloese mai tulaga e aafia ma tulai mai ai faalavelave aemaise i le tagofia o le ava malosi. Lea foi ua fautuaina e le Matagaluega o Leoleo taavale uma, o lea ua maea le sola o taavale sa faamoemoe mo le Toa Samoa, ma o le a toe faagata foi ona faaaogaina sipika i musika leo tetele ma ituaiga moli lea ua faaopoopo i taavale, ma o le a toe faamamalu foi le Tulafono. O a tatou tala fou ia mai Samoa, manuia le faaiuga o lenei vaiaso. Faasoifua ia. Talofa lava o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga le laumua mo lenei taeao o le aso 30 o Tesema 2022. Ua talosaga le auaunaga a le malae vaalele a Aukilani i pasese femalagaai ia ua le iloloa latou ato ina ia lava pea le onosai. Ua lipotia le feagai o le malae vaalele ma le tele o ato ua le sao na faagasolo i vaega e ave tonu i ai. Ma o se fuainumera e le masani ai, o se isi mafuaaga ona o le le lava o le aufaigaluega, faatasi ai ma le i ai o faafitauli o lo o faatuai ma poloka ai feoaiga i le lalolagi. Na taua e se tasi tagata malaga, ua lua nei vaiaso o faatali pea mo ana ato pau, talu mai lana malaga mai Lunetona, na taunuu i Aukilani, ma e le i maua lava. Sa lapataiina e le malae vaalele Aukilani tagata malaga i le toagaogao o le aufaigaluega. Na lipotia talu ai nei le tusa ma le 1,600 o avanoa faigaluega e aofia ai i latou e lauina ato malaga, peitai, e le na o le pau lea o le faafitauli o lo o mafua ai le tuai ma le le iloloa o ato. E i ai foi ni faafitauli faapea o lo o vaaia i le United Stete. A o feagai ai lea atunuu ma le lē lava o a latou aufaigaluega faatasi ai ma le tetele o le tau malūlū, lea ua maliliu ai tagata ma tapunia ai foi feoaiga. Ua i ai se popolega o le Faalapotopotoga Fesoasoani o le KidsCan i ni tulaga o le a oo i ai le 2023, ona o le taimi nei e 10,000 isi tamaiti faaopoopo o lo o latou fafagaina i le tausaga nei, ae ua faaitiitia le numera i latou e foai atu fesoasoani i le Faalapotopotoga. E 49,000 tamaiti e fafaga i le Faalapotopotoga i le aso i le taimi nei, ma ua toaitiiti foi tagata fou e mafai ona fesoasoani i a fanau. Na saunoa le Pule Sili o le KidsCan, Julie Chapman, o le siitia o le tau o le soifuaga ma le taugatā o isi tau o lo o faatupeina ai le auaunaga, ua afaina ai lo latou malosiaga e faatino ai la latou fesoasoani. E tusa ma le 13% o tagata e masani ona tuuina atu fesoasoani i tausaga taitasi, ua le toe maua ona o mafuaaga eseese, peitai, e masani lava ona i ai tagata fou e ofoina atu meaalofa. Peitai o lenei tausaga, ua sili atu le toatele o i latou ua faamu tā latou foai ona ua i ai foi o latou aafiaga i le taugatā o le soifuaga. O le ala lea o lo latou popole i ni tulaga o le a oo i ai le 2023. Sa taofia ma lokaina e leoleo se taulealea i Aukilani ina ua ulufale faamalosi i totonu o se fale ma faalālā se fana i tagata e nonofo ai. Na taua e leoleo, na ulufale lea taulealea 39 tausaga le matua i se fale i Avondale pe tusa o le 10 i le po o le Aso Lulu. Ma e masani le taulealea i tagata e nonofo i lea fale e tusa ai ma se faaaliga a se sooupu a leoleo i le One News. Na faaalia i ni ata le siomia i le tusa ma le 12 o leoleo faaaupegaina o se taavale i se pamu penisini i Takanini i le taeao ananafi, ma o le a i ai ni moliaga e faia faasaga i lea taulealea. Sa lipotia foi e le One News e faapea 41 tausaga le matua o se taulealea ua taofia nei ma moliaina le fasioti tagata faamoemoeina. Pei ona ia fanaina ai se sui o le kengi a le Mongrel Mob i le paka o taavale i le lotoa o le Ekalesia Aso Fitu i Puhinui Road i Manukau i le aso Toonai 17 o Tesema. O le taulealea lea na maliu e 46 tausaga o lona soifua, ma sa i ai i se faatasiga mo tagata ua naunau e faia ni suiga i o latou soifuaga. Na taua e Tofilau Faamanuia Vaaelua o le Ofisa o Leoleo, sa fuafuaina lava le osofaiga lea na faia i lena maliu. O lo o faaauau pea ona sailia e leoleo isi tagata e i ai le masaloga na aafia i lea mataupu, pei ona faaalia e Tofilau i le aso ananafi. Ae o le taulealea lea ua taofia e leoleo, o le a tulai i le Faamasinoga Faaitumalo Manukau i le aso. E toalua ni tagata na maliliu ona o se faalavelave na fetau i ai ni taavale se lua i Wairau Valley i Marlborough i le afiafi ananafi. O le isi e toatolu i ai e faapea na ave i le falemai tele i Wellingtone. Na lipotia foi se isi faalavelave i le po anapo i Evans i Timaru, lea foi na maliliu ai isi tagata e toalua. Ma na uma ai lava o la soifua i le vaega na tupu ai le faalavelave. E toafa i ai tagata na maliliu i faalavelave tau taavale eseese e lua i le po anapo, ma ua atoa nei i ai le toavalu o soifua ua maomao i luga o auala tetele i le piliota o aso malolo faamamaluina o le Kerisimasi faapea ma le tausaga fou. O lo o faagasolo suesuega i le mafuaaga o ia faalavelave. Ua finau faalapotopotoga e taimua i le puipuiga o soifua mai le sami ma le vai ina ia faia se polokalame faatosina e sui ai tu ma aga a tagata ina ia taofi ai le toatele o nisi tagata Niu Sila e malelemo pei ona taua le Dominion Post i le aso. O se tausaga pito sili lenei ona toatele atu tagata ua malelemo ai ae toe lua aso o totoe o le tausaga. O faamaumauga mai le Water Safety New Zealand. Ua faaalia ai e 91 le aofaiga o tagata na malelemo sa lē tatau ona tutupu i ai ia faafitauli i lenei tausaga. E le i toe oo se fuainumera o tagata malelemo i le 91 i se tausaga talu mai le 2011, e ui e toa 90 i le tausaga talu ai. Na taua e Dougal Dunlop, o se tasi sa galue mo galuega laveai i le sami, e lē faateia o ia i lea fuainumera, ona e i ai lona talitonuga. O lo o i ai vaega e le o atoa i polokalame e aoao ai tagata i le aau, ma o le ala lea e toatele ai tupulaga e uma mai i aoaoga ae le i lava tapena. Ma o se tulaga matautia lea ona faapea lava latou o la iloa feausi pei ona faaalia e Dunlop. O le amataga o le vaiaso nei, na malemo ai se taulealea mai sana auauga i le leva o le po i le vaitafe o le Hutt River i Kaitoke Regional Park. Na faaalia e le Pule Sili o le Water Safety New Zealand, sa moomia se polokalame faatosina e sui ai amioga a tagata pe a o i le sami, aemaise lava ia oo atu ia polokalame le itupa o alii e tai 55 tausaga le matutua ma luga atu. O le fai o suesuega po o rat test a o le i ulufale tagata i vaalele mai Saina, o le a fesoasoani tele e puipui ai pasese mai aafiaga o le vairusi o le corona i luga o vaalele pei ona faaalia e Polofesa Michael Baker, o se tasi o tagata iloga i Niu Sila mo faamai pipisi. Peitai, e le o i ai sona talitonuga e mafai ona toe faia suesuega mo le vairusi pe a taunuu tagata i le atunuu. O le tetele o le pepesi o le Koviti-19 i totonu o Saina, ua toe faatulaga i nisi atunuu ni aiaiga ma tulafono fou mo faigamalaga, e ui e leai ni fuafuaga e toe faatino ai suesuega o le Koviti-19 i tuaoi o Niu Sila pe a tatala tagata Saina e malaga i atunuu i fafo ma toe fo'i atu e aunoa ma le faia o ni suesuega i le masina fou. E amata atu i le aso 8 o Ianuari, e tatau i tagata e taunuu ona faailoa a latou suesuega o le vairusi, ia faamaonia ai e le o aafia le faamai, ma e tatau ona faia lea suesuega i totonu o le 48 itula muamua atu ina ia mafai ona ulufale i Saina. O lea suiga i polisi, o le a ono vaaia le toatele o tagata Saina e malaga i fafo, ma ua tulai mai ai foi ma ni popolega i se isi galu fou o le faamai. O ni suesuega na fai o ni pasese mai se malaga i Saina sa taunuu i Italia i le vaiaso nei, na maua ai o le afa o i latou na aafia uma i le vairusi. E le o i ai ni tuutuuga a Niu Sila mo suesuega o le Koviti-19 i le taimi nei. O le vaiaso nei na faamamafa uma ai ni tuutuuga i Iapani, Italia, Malaysia, Taiwan ma Initia e tali ai le pepesi o le vairusi i totonu o Saina. E le laitiiti se vaegatupe e toe faalelei ai magaala ia na poloka ona o le sologa o palapala i tafatafa i Stokes Valley. E ui e le i faia se tau mautū o le galuega, Peitai, na saunoa le Faauluuluga o le Puleaganuu a le Hutt Valley i le itu mo felauaiga, John Kingsbury, pe tusa ma le 26.8 miliona tālā le tau e ono oo i ai le faatupega o lea galuega ina ia faaitiitia ai le toe i ai o ni sologa o palapala ia ma gaala. E le o manino i le taimi nei le tulaga o le a oo i ai ni fale se lua ia na tuu i ai pepa mumu ua le mafai ona toe nofoia i le taimi nei ona o le sologa o palapala i le masina o Iulai i lea vaega o Stokes Valley. O le masina o Aukuso na faaalia ai le Pulenuu Campbell Barry o le a fai se taugata o le galuega e faaleleia ai le ui atu i Stokes Valley, ma o le a leai foi se fofo po o se tali vave e mafai ona faia i ai. Sa talanoaina e sui o le puleaganuu se fuafuaga faataatia mo lea galuega a o le i oo le Kerisimasi, ma o lo o faatuai pea feoaiga a tagata o Stokes Valley ona o le tulaga o i ai ia auala le tumau mo le taimi nei. Sa faaauau pea ona nonofo se tinā sa faia ni ona taotoga mo se gasegase tumau na aafia ai ma tausi lana fanau laiti e toafā i le fale nofo mau totogi legalega i Rotorua e ui e le faatasi ona ia talosaga i le e ana le fale ina ia faalelei ni vaega o lo o faaletonu. Ua faatonuina ai nei e le Faamasinoga e iloiloina tagi mo fale nofo mau totogi, le Visions of a Helping Hand Charitable Trust, lea e ana le fale nofo mau totogi o lo o nonofo ai le tinā ma lana fanau, ina ia totogi le tupe e $2,600 i le tinā ona o ia faafitauli sa le i mafai ona o latou faia i ai se fuafuaga. Na taua e le Faamasinoga, o se faafitauli ogaoga tele le legalega o le fale, aemaise lava o le talavou o le tinā ma lana fanau laiti, a o lea foi sa feagai ma ni togafitiga i lona gasegase i lea vaitaimi. E na o le lua vaiaso ae ua silia ma le tasi le piliona tālā Amerika se tupe ua maua mai le faaaliga o le ata tifaga o le Avatar, The Way of Water e tusa ai ma ni faamaumauga a le International Movie Database. Ua i ai faatasi nei le ata faasolo o le Avatar i le lisi o ata tifaga e 51 ua tea ma le tasi le piliona tālā ni tupe ua maua mai faaaliga i totonu o fale tifaga i le lalolagi. O le tele lava vaega o le ata na pueina i totonu o Niu Sila, ma sa faaaogaina i ai tomai o i latou o galulue i le Weta i Wellingtone i le faiga o le ata tifaga. I le Pasefika, o le taimi muamua lea ua fai ai se saunoaga aloaia a le Palemia fou o Fiti, Sitiveni Rabuka i le atunuu, pei ona i ai le aso ananafi. O le faalua lea ona ave o Rabuka ma taitai o le atunuu, ma sa faia lana saunoaga muamua i tagata o Fiti e ala atu i luga o fesootaiga faaonapo nei. Ua faiaina ai le faigamalo o Frank Bainimarama ma lana vaega o le Fiji First, lea sa pale mai mo paeaiga e lua. O le feau na momoli atu le saunoaga a le Palemia fou i ona tagata, o le folafola lea o se atunuu e sili atu ona lelei ma tutū faatasi. O Rabuka o lo o nafa foi ma mataupu o le va i fafo, o le suiga o le tau, o le siosiomaga, o auaunaga faale-Malo, ma o lo o ia taitaia le Kapeneta o lo o i ai Minisita e toa-19, faapea ai ma Minisita Lagolago e toa-10. Sa ia faailoa atu foi i tagata o le atunuu o lo o popole i le faatupega o sui toatele o le Kapeneta e faapea o le a ia faaitiitia tau e amata lava i le faapaua o totogi o sui o le Palemene. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Ia, malo faafetai na sa maimoa mai le atunuu faafofoga foi i tatou tala fou o lenei taeao. Ia, le tautua foi le uso ia Tasesa Lemsem, tala atu nei Samoa, ia aemaise foi Savelina Kasiano i tatou tala i Niu Sila ma isi vaega o le lalolagi. Ia, toe faamalo atu pe afai le toa mai lau leitio, 16.1 Famo, faapea foi le Facebook ma le YouTube, e le gata i lea o le tatou app. Malo le soifua. O le vaaselua i Samoa nei, polokalame faaiu lea o le ata o le taeao, lea ma tautua atu ai ma le susuga a Tasesa Lemsem. Sesa? Ia, tu foi, ua tele tagata foi lele e talanoa mai ia ita foi lele ananafi. O paaga le tatou leitio. Oi. Mai mo mea i fafo. Le sa ma feiloai ma le tama. Oi, le ma te talanoa ma le sui o le TV tasi, ia, e autafa o le stage o nafi. O le le O alu na o le polokalame O la e alu le lauga a le afioga i le Tamaitai Palemia. O le le ma te alo agai le paolo foi lele, mai le la foi, alo la i le paolo foi le mai le la. Ma talatalanoa, a i ai si tama lea e tutua i ou tafatafa. Ae o lea e faasolo le matau a le tama lea, matua lava le tama, masalo po o se mea o le lata i le 70 pe po ua 70 foi. Toeitiiti lava tupulaga ma tasi. Ia. O lea la e talanoa, alu loa le sui lea o le TV tasi, ae ou tu tu loa, ae uma e popo mai loa lou o le toeaina lea e fai mai, Ta Sesa, ia, o faliu atu loa ma talanoa, sulu lava la le ie solosolo o le toeaina. E leai lava ni lavalava foi lele ni ona laei e iloa ai o se tagata na malaga mai fafo. Sulu lava ona laei, ae tala i le tama lea, na sau i le pasi. Na sau i le pasi le tama lea, po o Nofoalii ea e nofo ai. A o lea sa malaga mai i le pasi, o Tuigamala, leaga tele le faamau magalo i lou mafaufau, a o le tama ia Tuigamala. So lea ua sau lava laei laei o Samoa ia. Laei laei Samoa. Ua leai se pelaue ma le fusiua ma lana suti, a ua sau lava sulu le ie solosolo, fai le mutiafu, oso i le pasi, sau i Apia. Sau i Apia. Ia, o lea la e fai mai le tama ia Tuigamala, o lea na malaga mai ma lona faletua, i inei. Ia, ae na gata lana sauga, sauga mai le, i le, le taimi na e le i tapunia ia le faamai, e iloka mo le faamai. Ia. Ua naunau e fia oo mai, lea la ua oo mai Samoa. Ma talatalanoa, faafetai mo le fesoasoani ma le meaalofa, le mea ananafi, e tama. Ae te le, te, ia, faaauau lau tala na ou fesoasoani atu i le isi itu lea. Ia, pei la o le mea lena. A lea foi ta te nofo i luga o le stage o ananafi pei, ua pei lou nonofo Minisita foi lele saofafai e pei o saofafai a Minisita foi. Ae lea la tu le isi le tina, le e i ai le faletua na faatalofa mai, pei se ugaalii foi a. Pei ni tagata la te iloa e taua foi lea i luga o le tatou tautua. Faatalofa ma faamalo atu. Ia o nai vaega ia, faafetai ua feiloai nai a tatou paaga, lea e maimoa mai. Latou uma lava ia e maimoa mai i luga o le tautua a le siufofoga o le laumua. Ia e le gata i Samoa nei a o le tatou Ofisa Autu i Polilua. Ia faatalofa, faafetai le faatasi mai. Ia, ia, ta, ia uli masao ia le tatou agai atu i le tausaga fou. Ae afai o lea e te i Samoa, ia manaia asiasi mai i le tatou ofisa, tatou talatalanoa, ia ma faasoa foi po o le a se lagona ma ni suiga ua i ai le tatou atunuu i Samoa. A tufu e. O le, o lea na i ai foi le isi ofisa lea na e alu i ai i le aso Lulu, ina ua tatou foi mai Manono Tai. Ia lea foi sa e feiloai i isi tagata pe na i totonu o le ofisa lea. Oi. A, lea sa e sau foi e tala e i ai foi tagata mai fafo lea foi na feiloai atu ia oe, fai, malo tala. Ioe. E toatele lava tagata mai fafo ia. Toatele tagata ia O lea mai masani mo le tatou tautua, ae lea e i ai i Samoa i le taimi nei. Ia lea ua latou mateia lelei oe sole. Ai ono, ai ono le, foi lele o le taugalalai o lou ao o le fanuu lea, fanuu Samoa lea e mafai ona iloa oe. Talusia ia lelei le, le, le mosooi lea. Ia, e sa, alofa atu ai i tatou atunuu ma i latou uma lava o lo o asiasi mai Samoa, paaga a le siufofoga o le laumua. Ia, ae vaai ia Tasesa i Apia, ia o na e tele ina alu atu fai tatou galuega, ia ae malo lava. Fai lau tala Dafi, a, le faasikepu la lea e alu ai loa i luga foi lele, le gasolo tama o i luga, a, e i ai le tina sa i ou luma foi lele, a, e le se media la, e leai sana media pass foi lele, a lea e vaovao, tuai fiu leoleo e taofi mai, Faatali, soso i tua, soso i tua. Ae alu atu luai mai, a le, matua le tina, ou te iloa e fai sona aiga ma si nai ona alo foi lele, ma lana telefoni foi, Luai, baby, luai, baby. Ai te ua savali mai lalo le toalua luai. O le isi lea mea e sao ai oe ananafi i le isi vaaiga, aua na ou totonu o le gate po o le vaega lea sa i ai le au faasalalau, ia o oe lea sa e i luma atu. O le isi au maitai ia e toatele lea i ou tua ma fafine ia i ou tua a. Ou le mafai tatali lau ata i le feei i luga, manatua oe, e masani na e ou, na tatou matamata i koneseti a alii pepese tautaua le lalolagi e te vaai mai i tagata e fetagisi atu foi lele a, apa atu i luga o le stage. A lea la ua ou tu i lalo a o le stage lea i luma, e te vaai i tala ia e fai i tua e faapea, sole, o le matua malie lava, sole, ia ae talofa e. Malo, manaia le faatasiga. E i ai ma le isi tina lapoa se o tafatafa, o lea la ua pue nei le selfie, ia, e faasaga atu i luga o le selfie foi lele, lea ua alu ae ia Brian Too foi lele, a ua pasi atu ae pupuni mai e le leoleo foi lele, alu i luga, ae faasaga mai pue le ma selfie, faapea, ae, lea la ua lelei atu ai ma sese ma le ata o au luga i. Ai o la e faapea ia ai foi, faapea nei tagata le la alu fale i le ata, le tama lea o Junior Paulo. Auē. Ua sese, na o mea sese lava mea ia i le aso ananafi so. Ia, e mo nisi foi lele e le i maua le tatou feiloaiga i lau Tusitala ma ma tama o le au. Ia ou te iloa o le vaega sa fai ai, ia e pogisa e tau le manino, e le lelei foi ia le audio ma ata ona ua tumu saisai tagata tulou ae faalagolago uma ia mea i le lelei o le fesootaiga o le internet. Ia, o le tonu o le fale foi lea sa fai ai. Patu atu ma musika lea e latou i fafo, e tau le lagona ni tala foi lea. Mau isi au vaega sa matamata i le tatou tautua, na o le pao vae o nofoa mea na lagona ai le, ia tusa uma toatele o tatou na ananafi. Nai fesili sa ave i le tatou leitio, ia le susuga i le Kapeteni, po o le a se latou lagona ina ua latou matauina le lagolago a le atunuu, sili faafaigofie aua o le tele o fesili sa tapena e faatatau i le faiaoga ma le pulega. Ia faalavelave leai se isi na alu atu. Na o nai fesili laiti lea sa ave i le au. Ia, e matua ou le lagona lava le tali a Junior Pau. Leai ma se isi o tatou na lagona. O au la, na o au lea na fai lau fesili pe o le aiga ea o le faiaoga. Ah, ia. Ia, e sao. Fesili la oe lea na fai mulimuli. I Tuasifine lea na ia ae faaauau pea au fesili. O isi fesili sa fai ia pei o Milford na fesili ai po ua i ai se suafa matai ua ofo atu e lona aiga iā ia pe na talia foi. Sau le tali matua le lagona atu lava. Ia, pei o nisi la vaega, ia le foi sa fesili la, aua e toatele o le tupulaga talavou, e ae ia latou le fuaitau lea, who's your daddy? Lea la e faaaoga solo e tagata. Ina ua fesili la ia Luai, ananafi, o fea, o fea e amata mai ai le fuaitau lea, who's your daddy? Ia lea la sa tali mai ia te au ina ua pue le mata fai mai, o le fuaitau na, e a, na mafua mai le va o le Panthers ma le Eels. Taulia o le Panthers ma le Eels e omai ai i le pitonuu lea e tasi i le itu lea o Ausetalia, e i ai lava le va foi lea, pei lava o le va o Aukilani ma Ueligitone. E va, o le lua lea a taaalo e pei e fai le kegi a Ueligitone, fai le kegi a Aukilani. Ia ona fai lea o tausuaga i luga o le social media, ua leva tele. Oh, okay. Ia, e pei la o le itu lea o Ausetalia omai au ia lua, na la na ae mai le fuaitau lea, who's your daddy? Ia, pei e tau e le Eels ia le, e tau e le Panthers le Eels, o le, le atalii. Ah, pei e manao ia, ia le, le Panthers, o ia ia le tamā, a o le atalii le au lea le Eels. O le Eels la, e taalo ai Oregon Kaufusi, le, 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 le au o le Toa Samoa, e taalo ai ma le kapiteni Junior Paulo. Yeah. A o le au o le Panthers, e taalo uma ai le toatele o le au. Toatele o le au. Ioe, Luai, Crichton, To'o, Leniu, Tago, Tylan May. Ia pei o le aualii uma lava na omai i mea la na o le, o le joke po o le slang po o le fuaitau lena lea e faaaoga e le tupulaga. Who's your daddy? Mafua mai le va o le Eels ma le Panthers. Ia lea ua faaaoga e le Toa Samoa. Ah. Ia pei o le isi fesili lena sa ave i ai. E Tufu e, e i ai le mea lea ua ou matauina ua ae mai, le isi mea fou lea ua ae mai le Toa Samoa. Ah. Na ou vaai ina ua, ua leva, ua ou, tolu vaiaso talu ai, na fai le mafutaga i le matou talavou, ae aai la, e oo ai i teiniti foi ia talavou laiti, teine ma tama, sole ai ai a, pa, le po le patu o le isi, a, te faapenei mai foi, ia tuli atu le isi pa. A lea la faatoa ou iloa nei, manatua foi e i ai le TikTok lea sa i luga i le taimi o le, o le, o le taaloga, e i ai le, le isi tamaiti lea pei o Niu Sila ea, Ai le toa, ae palo ma le po tele mimigi solo le uma le haka, e le uma le siva tau, siva tau foi lele ea. A o vaai ananafi, oi o le fai la e le aualii o i la le, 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 le siva tau a le toa, le sau ai le mea lea, a, le pao le patua foi lele. Ta vaai atu si tama o Brian To'o foi, o, mimigi, e faiga le tagata lea o Stephen Crichton. Ae i ai lou talitonuga Tasesa o la e kopi e le aualii le faiga o le siva, le haka a Niu Sila. Oh! Manatua foi le haka a Niu Sila na pea o le kapa o pango. Mai te vaai e, o le tagata na muamua faia pe agaga po ai e tagata o Bill Rip le patu o Victor Vito. E ma le mea lea matua po le fatafata. Ia, aua e le taimi le pea umaga po o tana umaga foi na amata e le haka na le All Blacks ese mai le kamate. Ah, ia na la. Paka, kapa o pango, faasao mai au te use. Pei o i ina e amata mai ai. Pei la au fai loa le siva tau Samoa, omai loa le aualii la tau fai kopi le taga lena i Niu Sila. Ae te iloa la, e i ai le, e i ai la le eseesega. Ananafi la i le isi itu o le stage, a, lega solo, o lea la e alu atu ai foi ma le faatau apainu, si tamaiti la, le tau matua si tamaiti, o lea e faapea i luga lana, lana tray foi lele, le, le i ai i luga, ae na fai le selfie, ae alu atu loa ma le isi faatau apainu, pa le po le patua, salalau i lalo, mai le vaai la, e le, e le o mea la ia e fai ai le mea lea. Ua faalii mai, mai ka, ma, na e tae i luga fagu iu, tamai fagu foi pegi, five star foi le, touli la, nei la, A e le aua le fai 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 malie i le mea lea. E le fai se e le fai se fimalie i le mea. Ma taitai solo ifo. E te iloa tatou ia lea ua ta talanoa i le faamoemoe ananafi, e i ai tatou ata ia ua uma ona ia tatou lea o le a faaali atu pe a uma le tala lea o le a fai. Ae o le faaola totoga ia o le galuega a nai tama ia e feoai e faatau le apa inu ma le vai aisa. Oi, sole. E fetaui lava lo ta fia inu ae sau ma le a le toatele, manaia ia, e $2 i le fagu vai aisa. Ia, $2 foi le apa, e $2 foi le apa inu. Ia, sa. Ae a ta faatau lava la nai tama, ia e faaova ai le sui ta te alofa i ai i le la le feoai. Ae ese le manaia. Ae sau foi la i Samoa nei, po o fea e te i ai, te te i lava i le tu atu o le tama na, ia, o le auala e te iloa ai o le faguvai lea la e faataua o le faguvai fou, pe a e tago e tatala la e gapa foi lele, aua la e ua uma lava e tatou. Ia, a o na te ua e sau e faatau toe i se isi mea ua uma ona faaaoga. E manatua la, Ae utu mai le paipa. Manatua la ananafi le muga la, o le aasa o le la. Toe sau mo ua ta foliga mai. A o le faatau apa inu la tama ia. Faguvai malulu, faguvai malulu, apa inu malulu, ae inu atu e vevela. O le isi mea tama ia, uncle, uncle faatau se apa inu. Ia o le isi taimi la, ou te i alu atu e laa i tai i le aso na lou sau. Mai toeaina, toeaina faatau faatau fasole, le o si toeaina. Se ua sa o la le si o auntie le e le itiiti ia e si o pe o lo tuafafine foi le na alu la faatau faatau le na alu i le fale fish and chips le fale i'a. E. Ala atu totoso ala lona ie toe tu luga lona ie foi le pito lona ie sulu atu loa i luma o le au le kiu umi lava lea e o e faatau ia chips i o le fale i'a tu Manatua la lea talavou, ae laga atu le isi, fai mai e laga atu le isi ugaalii ma le faatau i'a fai mai, mai, ui talofa e si lou matua, mai matua uma lona le fiafia. A o le toeaina. A o le toeaina mai, ui talofa, talofa e si lou matua. E sau la, e sau la si ou tuafafine fai mai, o au ou te le i mafatia tele i le leaga o lou vae. Ou te le i mafatia i le mea lea ua manua ai lou vae. Ae matua ou mafatia i le tala a le toeaina lea fai mai o au o le matua. Ia e sao ai le. A o le leo lena e te faalogoina. A faapea lea e te sauni e te malaga mai i Samoa, o le leo lena e te faalogoina i le taulaga i le au faatau apainu, i latou e fai nai alo. Faatau apainu, apainu malulu, apainu malulu. Ae i ai la ma le mala lea e faatau le tamai tamai fafine lea e fealuai foi ma le Apainu! Apainu malulu! Toeaina faatau so apainu. Uncle, uncle faatau so apainu. Uncle, uncle faatau so apainu. So, ia le faafofoga mai le tautua siufofoga o lona mua lea ua toe 28 minute ona ta lea o le 9. O le polokalame o le taeao nei e faailoa atu. O le ta o le 10, ia o le a mafai foi ona talanoa atu le Afioga a Lauano Ati Ilaoa o lo o matou i Samoa nei, o le a faasoa atu foi ma tasesa i nei mataupu o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu. O le ta o le 11 i le taeao nei, o le polokalame faaiu lea o Tala Lauuluga o le vaiaso, polokalame lenei o lo o faatautaia e le Afioga i le Alii Pule ia Afamasaga Tealo Morris ia ma Savelina Kasiano, ia o lo o feagai ma Talafou, ia faatasi foi ma le Afioga Lauano ma Tasesa, ae pei o laua ia lea e faatautaia le polokalame. O nei la le 11 e taualuga i ai polokalame o Tala Lauuluga o le vaiaso, ia ona faaauau ai lea o le tautua i le auuso i Wellington. Ae uma atu le matou tautua nei i le 11. Ae lelei la o le usi mai le faafofoga i nai faafiafiaga o le taeao, ia faatasi foi ma tatou ata lea o le a maimoa ai, ia o nisi o polokalame na i ai luma Maota o le Malo. O Manono la ta i ai? Manono, ia. Ia, la sa atu la tatou videos po o ata ia mai Manono, ia ona uma ona talanoa atu ai lea o lea. Ia, ae usi mai le faafofoga o le musika ma faafiafiaga o le taeao. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Siufofoga o le Lamua. malie i si ou itulagi e. Ua e masani i le ai niu sami e. Si o ulu ue e le matua mamao e malu lava le savili i le tafao o le aai ua ese le ova a le malae paʻepaʻe pei o le kiona. Oi Samoa e, oi Samoa e, ea ea sau faafofoga e, toafimalie i si ou itulagi e. Ua e masani i le ai niu sami e. Oi Samoa e, oi Samoa e, ea ea sau faafofoga e, toafimalie i si ou itulagi e. Ua e masani i le ai niu sami e. Manuia le Kerisimasi Samoa, siufofoga o le laumua. E ua lologo si o tatunuu i le tele o nei faalavelave tutupu. O le fesili po o le a ea le faapogai, po o e savavali po o taavale afi ualai. Le ofisa o leoleo talofa i lou matala, ae se paga e le o lagolagoina e le tele o tagata. Le tele o faalavelave e tutupu lava o le faatamala, o e sopo i ala po o taavale i le saoasaoa. Ua ave mamasani faasili o pasese i pasi, o loli ma pikiapu e popole ai lava le manatu. Ua laulau tutu ma nonofo le talafeagai, e tele lena o nisi o faalavelave e tutupu mai. Nai tamaiti aoga taavale afi o i talofa, se paga e le o lagolagoina e le tele o tagata. Le tele o faalavelave e tutupu lava o le faatamala. O e sopoia lapo o taavale le saoasaoa. Ai e te le i tuua o au toe manatu fia momoli atu. Tausaga o i luma ma ni mea e tutu ai. O le nuu naumati o le afai lea mou o ni rosa e le ola ai. Pau lea o te ofoina atu au nei mo oe. O le a leai o se fale i luga o le mauga ma se faatau maataua. Leai foi ni ofu leaga e te toe laei. Lea uma e tu mai pea i ou luma ina ia e iloaina. Pau lea ou te ofoina atu au nei mo oe. O tele o u alofa mana so se mea ou te mafaia ia tautuana ma oe o lou lea manao. Oh, oh, oh. Pau lava se auro ou te avatu o manatu ia o ia te au. Pau lea ou te ofoina atu au nei mo oe. O le a leai o se fale i luga o le mauga ma se faatau maataua. Leai foi ni ofu leaga e te toe laei. Yeah. Mea uma e tu mai pea i ou luma ina ia e iloaina. Pau lea ou te ofoina atu au nei mo oe. O le a leai o se fale i luga o le mauga ma se faatau maataua. Leai foi ni ofu leaga e te toe laei. Mea uma e tu mai pea i ou luma ina ia e iloaina. Pau lea ou te ofoina atu au nei mo oe. Pau lea ou te ofoina atu au nei mo oe. Pau lea ou te ofoina atu au nei mo oe. Faafofoga mai tautua le siufofoga o le laumua, ia pei ona isi na ata pupuu o le malaga i Manono, ia faatasi ma le faamoemoe ananafi, a lele i tuufaatasia le tele o isi a tatou ata, ia ona maimoa ai lea i se aso o le vaiaso fou. Ia ae malo lava le tauatai. Toe 15 minute ona ta lea o le 9. Ta loa le 9 faafofoga le faaopoopoga o le talafou, ia faaauau le polokalame o le ata o le taeao. O le taimi muamua lea ua e oo ai i Manono alii Talesa? Leai, sa ou oo muamua i ai. Ua ou le manatua le tausaga, a pe uma le 99. O le tau manatua le 99 e le i ona 2000. Sa ou malaga i Manono. E a la le suiga o le taimi lena le 99 ma le taimi lenei? Tele, tele le suiga. Sa vaiti lava le auala. Le auala lea sa i ai, le auala savali. Sa lauiti lava le auala savali. Ia, ae foi lele sa iloa, e i ai le mea lea e tau o le pei uma lava le igoa o le, o le isi mataaga lea i Manono, o le a foi nei, o le Vaituai. E sa i ai lava la tamai maa sa i autafa o le, o le auala, sa liolio ai foi nai tamai maa ia ma le isi tamai maa, ia tamai mo pei ni, pei ni puna foi ia a. Na faamatala la e le tama lea sa taamilo matou e faamatamata aua e lua aso sa matou i ai i o. Faamatala e le tama lea, o i i Manono sa i ai le vai puna, sa i ai le, sa puna ai le vai a i Manono. O Apolimatai, e le i i ai se vai. A, ae fai mai la le faamatalaga, o le tala tuu i aso anamua, na sau le aitu mai Apolimatai, a, e sau e inu i le, manatua la, e leoleo e le aitu lea po o le saualii lea i, i Manono tai, ia le vai lea, e moe i autafa. Ae sau lea, ua sau la le aitu mai o i, i Apolimatai, e sau e inu i le vai lea, a, e sau la ma faana, ae sau la, o la e moe le aitu lea i, a Manono, a Manono tai, sau loa le, le aitu lea a Apolima, inu uma loa le vai lea, tuu lona gutu foi, vaeatu foi lona fofoga foi lele, a, e alu alu e ave ua laasola e luai le vai lea i o i, i Apolima tai. Te i ane, te i ae loa le, le, le aitu lea a, a Manono tai, ia, te i ae loa, o lea ua laasola le, le aitu lea, laasola le aitu lea foi lea a, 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 Apolima tai ma le vai. Alu atu loa ene loa, o le ene la lea, ata, ona pisipisi mai laia lea o vai vaeatu foi le faafofoga mai a le atunuu, o lea la e i ai tamai vaipuna ia, a fai mai la, o Apolima tai, la e puna, la e tafe le vai, ae ua leai se vai i Manono, Manono tai. Lea la, o le taimi nei a Manono tai, o lea e tai atu le latou vai nei, i uta i Manono uta, e alu atu ai ma le eletise. O le taimi lena, sa leai se eletise foi lele na alu atu i o, sa i ai le afi, sa i le pepe uma o Salua sa i ai le, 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 le afi. Ia, o i ina la, e se i faaola mai le afi i ina. E ta loa le 10 i le po Tufue, pe ua iloa uma lava e le motu. Ta loa le 10, pe mai loa le afi lea, pe uma lava moli. E tope lava la mea uma a le aiga foi lele, e ta loa le 10, ia fai mai ua pe mai foi le afi. A o lena taimi, e oo, e oo mai le taimi lenei, ou te le vaai se taifau, aua e faasa, e faasa. Ae manaia o le motu, e leai se foi lele se taavale. E oo la i uila vilivae e pei ona faamatala foi e le tina lea sa tatou ia e le mafai ona oo i luga o le malae lea autu lea, aua e fai mai o le malae o alii. Malae o alii lea, malae lea e i ai le malumalu lea na tatou oo i ai, e sa, e le mafai ona tu se moega i luma o fale uma i ina, lea e sio ai, e le mafai ona, e leai se moega e tu i luma, i luma, i fale, i luma, e ave uma i tua ona o le faaaloaloga o le malae lea o fale, o maota o alii. A, e leai la se, e taalaelae uma lava la luma. Ia la e oo mai i le taimi lenei la i ai lava, la i ai lava le tulaga lena, ia ma le tanu la lea i luga, o le tagata pito umi lava, fai mai le tagata pito umi, lea e tanu ai, lea e tanu tu i ina, e i ai la, na matou oo i ai. Ia ma le tulimanu iva la lea i luga, le tumutumu o le motu, o le mea na fai e tagata Siamani i le aso, e fatu i maa foi faafetu, ia la e i ai le aoa la e ola tele ai lava. Ia la e mafai, e asa la e tagata e agai i luga, tai pei ona o tagata i luga o le fanua tanu foi lea o le Tusitala. A. Ia, o nai suiga na ua alu atu, ua matua tele le suiga, tele le atinae o fale ma mea ua i ai i le taimi lenei. Tele le suiga. Tele le suiga. A. Ioe, ia, na, ou te iloa le toatele o i latou e afifio ma aumai i Manono Tai, o i foi lea faatoa ou iloa e fa afioaga lea i totonu o Manono Tai. Ia. O Apai, Lepuiai, Salua ma Faleu. O le taua foi o le tatou eseesega lea, aua na ona tau o le motu o Manono Tai ae e le o malamalama pei o au nei ou te le malamalama i vaega ia o nuu ia e mavaevae nei. O le manaia ia. Mo oe foi o tau lau sau i Samoa po o le te i Samoa e sau mai fafo. Moni, moni Pe te afio foi i Samoa e te le i oo i Manono Tai. Fai lau tala o le latalata. E le umi lava le vaa e oo, a malu le sami o le manaia. Ma le manaia le matamata le agai i lalo o le vaa a. Ioe, o isi vaega ta te maofa ai i le nuu a, i le motu. O fale la i ai i tai, a e fua i ai, e leai se vaa tele e alu e ae lau ia piliki, sima, o laupapa, o apa. E faaaoga vaa afi. A o fale la i tai, o le matua matautia le tetele e oo i malumalu tapuai. Lau mai alia soli. A lea na tala la le afioga ia Taua se tasi o sui o le nuu na matou talanoa, e a faapea lea ua aumai le uta o le fale o le tou aiga, e o atu foi le matou aiga fesoasoani, lau mai uta. E i ai le taimi sa goto ai le vaa. Ioe. Ia, ua goto uma i lalo apa ma isi mea. Ia sa o atu le taulelea o le nuu, ia o mea uma sa tafefea laupapa, ia sau uma i uta, tusa e galulue faatasi le nuu. Ioe. O le manaia lena, ia pei o le asiasiga lea sa matou i ai i le Puiai, ia ona o ai loa lea o le asiasiga i Apai, ia o Faleu ma Salua. Lea foi na tatou i ai i le vaega lea sa taunuu i ai le Ekalesia Metotisi. Ia. O le matagofie ia o le gataifale o le motu, o le aulelei o laau, o le sami, o le matafaga. Ia lea na tatou o foi i le tuugamau o si toeaina lea na talia le Ekalesia Metotisi. Ia. Suafa ia Leiataua Pute Tetele. Ia. Ia ona suia loa lea ia Leiataua Seleni ina ua ave e Misitana ma le vaega o misionare i le Ekalesia ia le seleni. Ia, o le isi vaaiga o le pale soo. Pale, oi, ia. Ia, lea foi sa tatou i ai tele o tala e fai ia tala o le pale soo. Ia 99 maa faataliolio. Ia lea foi sa asiasi i le tatou mea pueata sa tatou i ai. Ia, o le vaaiga, o isi lava tala e tele e le mafai ona ota faamatalaina. O le malu o le ea, e seasea e vaai i le paepae o plastics mo pepa una, pepa ila ia paepae solo i Le le motu, oh. Mamā ia. O le auala e auala oneone, e leai ma sou popole i se taavale. Savali lava oe ia, e te le vaai ni maile, e te le, tulou lava, e taifau, e te le vaai ni puaa, tulou. Ua tuu mai tua maota ma tua laoa. E i ai le mea e fafaga tasi mai ai le sai tele lea vaavaai atu faafofoga mai le atunuu. Ia, ona ave uma lava lea o mea tuaoloa a lea aiga tuu uma i totonu na. Ia ona o atu lea o le aiga uaiuai e fafaga ia a Ae te iloa la ou te maofa i le vaaiga lena i nai apai, aua o apai le va ma Salua, o apai e va la i le i le i le togavao tele a, o i ina la e fai le pa e tuu uma ai mea fafaga nei. A o le tala la a le vaega lea, e tuufaatasi uma puaa a le nuu, tulou, mea fafaga. Ae a o atu le tatou aiga e fafaga tatou a mea tuaolo, e iloa lelei e puaa le tatou aiga lea ua atu. Ta te o ese taua e aumai le isi aiga, e tamomoe mai lava na o puaa a le aiga lava lea. Vaai la i ai le masaniga, tulou a le masaniga a mea ola ma tagata ola, tulou. E iloa lelei e le mea ola o lona matai lea ua alu atu. O le mea le sina vaaiga malie i e matuai matuai ota ofo ai mai te iloa oe. O le nuu atoa e tuutasi puaa, tulou, i le pa tele lea i tua o Togavao lea. Ae leai ma se puaa ese e sau fua ai meaai a le matou aiga lea ua ou alu atu e fafaga. O le matua tama mai a puaa. E ese la ma le matou, e i ai le matou taifau matua lea ua i ai, a. Ia, E i ai le tamai, e i ai le isi tamaitiiti na, o le a ou le taua le afioaga, e ua logologoa foi a tala i le mea lea o le lima tagovale a. Na sau la i le feau i le matou fale. Alu atu ala atu le matou mai le matua lea, e e e le tamai, a si tama lea, e e le tama lea. E, alu, alu, alu. Ae alu atu lava puga i luga fu, opo lau tama lea. Loa le lele mai. O le gaoi le mea lea, fusi loa faafeiloai. O na la e, o na la e usitai lau mai le upu. Ia e agalelei e ita mai, ua lea ua ita mai sau faaleaga tou, sau gaoi tou mea totino. Ua atu loa taifau fusi loa. Ua ou le ofo ai i lenei matou taifau lea sole. E sau le, e sau le gaoi vaai atu foi ae oso atu fusi le gaoi. Ia, e faaauau pea ia tala o Manono ae fia asiasi i le tatou faasalalauga i le aso Lulu o le vaiaso nei. La e te maua i luma le tele o ata ma faasalalauga o le aso 28 lea o le masina o Tesema. Tufu e, o le o faavaelupe e saunoa. O le motu e matua talimalo tagata sole a. Ia, pei o se taimi o le polokalame 11 i le taeao nei, na e la faailoa mai e le Afioga i le Alii Pule, ia si le Afioga ma le aiga sa talimalo. Ia, ma tele ai nisi tala, ae pei o le e sao lelei ia oe. O le laufofoga fiafia foi o tagata. Sao lelei. Tatou savavali atu, ua malo le soifua. E oo ai tagata lea i totonu o aiga e valaau mai. Tau valaau mai ma. Talotalo mai. Ia, ua tatau. Ae fua ta sesa o le molimau o le Afioga Mulipola po o le Tofa ia Tuafoe. O le motu o le matua tele o turisi. Manatua la, a e tali malo, e faaali lava uiga laufofoga fiafia tali malo. Ua masani la Manono tai i le talimalo, o lea la ua latou iloa le mea e fai. O le faaali o latou laufofoga fiafia, malo le soifua, talofa lava. Ae o le isi vaaiga foi lele e te toe manatu foi ita i aso talaitiiti. O lou savalivali i luga o le matafaga. Ae o fale ai e tutū i tafatafa o le matafaga, a o tua atu o fale lea, o le vao matua foi lele. E manatua le tele o, a, vaai nei i le tele o mea lea e taumafai malo le lalolagi e tau toto le va, le i laau e. Lanu mea mata. Ioe, lanu mea mata atoa atu lava luga o le matafaga e alu i luga o mauga. A o la atunuu e sootulutulu fale na o fale fale, pe tasi se laau tu se mea, ia a ua faaaoga e isi atunuu i fafo mo mea o laau foi e fai, artificial foi. E tau faamaua ai sina lanu e tau tau sui ai, a o Manono sole. Tautia. Sao lelei saunoaga Tuafue, tau le tuasivi, mea mata atoa. Ah. Sao lelei ia. Ia, malo Manono le talimalo. O lea ua tapena mai tatou talafou, lea o le a ta le 9, ia toe tele ni tatou tala pe a maea talafou. Manatua faatasi mai le Afioga ia Lauano, talatalanoa atu foi i le polokalame, o mea foi o lo o matau e ia i inei i Samoa. Ia, o le a ta se tatou pese. O le matagi mai Sasae, faamalo atu ai i le tatou atunuu, malo le mafuta mai. Faatalofa le tatou atunuu i se faaopoopoga o tatou telefou i le faaiuga o lenei vaiaso. O le taeao ananafi na faataunuu ai le sauniga lotu faale-Malo e faafetaia ai le agalelei ma le alofa faapelepele o le Atua i Lona atunuu o Samoa, ina ua ae ma le manuia faagatama a tama fanau o Lona atunuu, na o latou tauina le taua i taaloga faava-o-Malo e le ipu o le lalolagi le lakapi liki. O se sauniga lotu na momoli ai lapalapa o Malo ma foi le viiga i le Atua. Na faatautaia lea i le malumalu o le Ekalesia Katoliko i Mulivai, na faatasi atu i ai le au o le Toa Samoa, o le au o le taitoafitu o le atunuu, faapea foi mai latou o le au siisii a Samoa sa faamanuiaina e pine mai taaloga o le Taupulega o Malo. Muliai faataunuu se tasi o vaega o le polokalame sa tulimataia le mamalu o le atunuu i le solo o taavale sa faatautaia mai Vaisigano e agai mai lumamaota o le Malo ma saunoa ai le Tamaitai Palemia e faamanuia ma faafetaia le sao alo o le atunuu ua latou siitia Samoa i le silasila a atunuu tetele o le lalolagi. Le auga autu o lenei tuufaatasiga, le Toa Samoa, i le pulega, faiaoga, aemaise le susuga i le Kapeteni ma alii taaalo. O tatou tama fanau, ausii e le atunuu, le vaega o le siisii mamafa, le Manu Samoa i le toa-15 ma le toafitu. O a tatou tama fanau, o ave fua Samoa i taaloga a le lalolagi. Le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Afioga Fiame Naomi Mataafa. Nisi o tatou talafou mai Atualapai Rula Sua Vaai. Na faatino e le TV tasi. E le o mafai ona faailoa se meaalofa mai le Malo mo le au ona o le latou faamoemoe faatoa faailoa i le Aso Faraile. O le SIFA e afa miliona tālā le latou meaalofa o se vaega o le tupe na fesoasoani e totogi ai pasese o tama taaalo. Ua naunau le Palemia fou o Fiti o Sitiveni Rabuka ina ia toe faafoi vave atu le alii sui faaao o le Iunivesite o le Pasefika i Saute o Pearl Ahluwalia, lea na faaunuua mai i Samoa e le sa avea ma Palemia o Fiti o Bainimarama. I le lipoti a le Fiji Sun o lo o faaali ai o Sitiveni Rabuka o le a faamalulu iā Ahluwalia ma le toalua o Brij Lal, o le isi foi alii polofesa na faiaoga le Iunivesite o le Pasefika Saute i Fiti. Saunoa le Palemia fou o Fiti o tapu ma faatonuga ma poloaiga na faia faasaga iā Ahluwalia sa lē tatau ona faia. O le tausaga 2021 na tipoti ese ai ma Fiti Ahluwalia ma o lo o galue i le USP i Samoa. O le fonotaga ma le au tusitala na faataatia ai e Polofesa Ahluwalia nisi o suiga tetele i le Iunivesite. Ua faamaonia mai e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, ia Papalii Monalisa Tiaiketi, ua fai si maoae o soligatulafono ma faalavelave tulai mai i le masina mulimuli o le faaiu o lenei tausaga, pe a faatusa atu i le tausaga na tea nei. Lea foi e i ai se faalavelave o lo o agai i ai suesuega a le Matagaluega o Leoleo lea na tulai mai le afioaga o Faleula i nisi o talavou na tulai mai ai se vevesi po o se fusuaga. Saunoa Papalii, e foliga mai ua leva ona feeseeseai i laua lenei, ae na faaaogaina e le ua molia se laau e taina ai le ulu o le ua maliu, ma faaopoopo i ai ma se tu'i ni ona foliga o taatia ma lea ua tuai i le falemai mo se fesoasoani. Ua toe fautua mai le Afioga i le Sui Komesina o Matagaluega o Leoleo ina ia saogalemu le faaiuga o lenei tausaga i le tausaga fou i le aloaloese mai tulaga e aafia ma tulai mai ai faalavelave aemaise i le tagofia o le ava malosi. Lea foi ua fautuaina e le Matagaluega o Leoleo taavale uma o lea ua maea le solo taavale sa faamoemoe mo le Toa Samoa ma o le a toe faagata foi ona faaaogaina sipika e musika leo tetele ma ituaiga moli lea ua faaopoopo i taavale ma o le a toe faamamalu foi le Tulafono. O a tatou tala fou ia mai Samoa manuia le faaiuga o lenei vaiaso. Faasoifua ia. Talofa lava le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga le laumua mo lenei taeao o le aso 30 o Tesema 2022. Ua talosaga le auaunaga a le malae vaalele a Aukilani i pasese femalagaai ia ua le iloloa latou ato ina ia lava pea le onosa'i. Ua lipotia le feagai o le malae vaalele ma le tele o ato ua le sa'o ona faagasolo i vaega e ave tonu i ai. Ma o se fuainumera e le masani ai, o se isi mafuaaga ona o le le lava o le aufaigaluega, faatasi ai ma le i ai o faafitauli o lo o faatuai ma poloka ai feoaiga i le lalolagi. Na taua e se tasi tagata malaga, ua lua nei vaiaso o faatali pea mo ana ato pau, talu mai lana malaga mai Lonetona, na taunuu i Aukilani, ma e le i maua lava. Sa lapataiina e le malae vaalele Aukilani tagata malaga i le toagaogao o le aufaigaluega. Na lipotia talu ai nei le tusa ma le 1,600 o avanoa faigaluega e aofia ai i latou e lauina ato malaga, peitai, e le na o le pau lea o le faafitauli o lo o mafua ai le tuai ma le le iloloa o ato. E i ai foi ni faafitauli faapea o lo o vaaia i le United Stete, a o feagai ai lea atunuu ma le lē lava o a latou aufaigaluega faatasi ai ma le tetele o le tau malūlū lea ua maliliu ai tagata ma tapunia ai foi feoaiga. Ua i ai se popolega o le Faalapotopotoga Fesoasoani o le KidsCan i ni tulaga o le a oo i ai le 2023, ona o le taimi nei e 10,000 isi tamaiti faaopoopo o lo o latou fafagaina i le tausaga nei, ae ua faaitiitia le numera i latou e foai atu fesoasoani i le Faalapotopotoga. E 49,000 tamaiti e fafaga i le Faalapotopotoga i le aso i le taimi nei, ma ua toaitiiti foi tagata fou e mafai ona fesoasoani i ia fanau. Na saunoa le Pule Sili o le KidsCan, Julie Chapman, o le siitia o le tau o le soifuaga ma le taugatā o isi tau o lo o faatupeina ai le auaunaga, ua afaina ai lo latou malosiaga e faatino ai la latou fesoasoani. E tusa ma le 13% o tagata e masani ona tuuina atu fesoasoani i tausaga taitasi, ua le toe maua ona o mafuaaga eseese, peitai, e masani lava ona i ai tagata fou e ofoina atu meaalofa. Peitai o lenei tausaga, ua sili atu le toatele o i latou ua faamu tā latou foai ona ua i ai foi o latou aafiaga i le taugatā o le soifuaga. O le ala lea o lo latou popole i ni tulaga o le a oo i ai le 2023. Sa taofia ma lokaina e leoleo se taulealea i Aukilani ina ua ulufale faamalosi i totonu o se fale ma faalālā se fana i tagata e nonofo ai. Na taua e leoleo, na ulufale lea taulealea 39 tausaga le matua i se fale i Avondale pe tusa o le 10 i le po o le Aso Lulu. Ma e masani le taulealea i tagata e nonofo i lea fale e tusa ai ma se faaaliga a se sooupu a leoleo i le One News. Na faaalia i ni ata le siomia i le tusa ma le toa-12 o leoleo faaaupegaina o se taavale i se pamu penisini i Takanini i le taeao ananafi, ma o le a i ai ni moliaga e faia faasaga i lea taulealea. Sa lipotia foi e le One News e faapea e 41 tausaga le matua o se taulealea ua taofia nei ma moliaina le fasioti tagata faamoemoeina. Pei ona ia fanaina ai se sui o le kengi a le Mongrel Mob i le paka o taavale i le lotoa o le Ekalesia Aso Fitu i Puhinui Road i Manukau i le aso Toonai 17 o Tesema. O le taulealea lea na maliu e 46 tausaga o lona soifua, ma sa i ai i se faatasiga mo tagata ua naunau e faia ni suiga i o latou soifuaga. Na taua e Tofilau Faamanuia Vaaelua o le Ofisa o Leoleo, sa fuafuaina lava le osofaiga lea na faia i lena maliu. O lo o faaauau pea ona sailia e leoleo isi tagata e i ai le masaloga na aafia i lea mataupu, pei ona faaalia e Tofilau i le aso ananafi. Ae o le taulealea lea ua taofia e leoleo, o le a tulai i le Faamasinoga Faaitumalo Manukau i le aso. E toalua ni tagata na maliliu ona o se faalavelave na fetaui ai ni taavale se lua i Wairau Valley i Marlborough i le afiafi ananafi. O le isi e toatolu i ai e faapea na ave i le falemai tele i Wellingtone. Na lipotia foi se isi faalavelave i le po anapo i Evans i Timaru, lea foi na maliliu ai isi tagata e toalua. Ma na uma ai lava o la soifua i le vaega na tupu ai le faalavelave. E toafa i ai tagata na maliliu i faalavelave tau taavale eseese e lua i le po anapo, ma ua atoa ane i ai le toavalu o soifua ua maomao i luga o auala tetele i le piliota o aso malolo faamamaluina o le Kerisimasi faapea ma le tausaga fou. O lo o faagasolo suesuega i le mafuaaga o ia faalavelave. Ua finau faalapotopotoga e taimua i le puipuiga o soifua mai le sami ma le vai ina ia faia se polokalame faatosina e sui ai tu ma aga a tagata. ina ia taofia le toatele o nisi tagata Niu Sila e malelemo, pei ona taua le Dominion Post i le aso. O se tausaga pito sili lenei ona toatele atu tagata ua malelemo ai, ae toe lua aso o totoe o le tausaga. O faamaumauga mai le Water Safety New Zealand, ua faaalia ai e 91 le aofaiga o tagata na malelemo sa le tatau ona tutupu i ai ia faafitauli i lenei tausaga. E le i toe oo se fuainumera o tagata malelemo i le 91 i se tausaga talu mai le 2011, e ui e toa 90 i le tausaga talu ai. Na taua e Dougal Dunlop, o se tasi sa galue mo galuega laveai i le sami, e le faateia o ia i lea fuainumera, ona e i ai lona talitonuga, o lo o i ai vaega e le o atoa i polokalame e aoao ai tagata i le aau, ma o le ala lea e toatele ai tupulaga e uma mai i aoaoga ae le i lava tapena. Ma o se tulaga matautia lea ona faapea lava latou o la iloa feausi pei ona faaalia e Dunlop. O le amataga o le vaiaso nei, na malemo ai se taulealea mai sana auauga i le leva o le pō i le vaitafe o le Hutt River i Kaitoke Regional Park. Na faaalia e le Pule Sili o le Water Safety New Zealand, sa moomia se polokalame faatosina e suia ai amioga a tagata pe a o i le sami, aemaise lava ia oo atu ia polokalame le itupa o alii e tai 55 tausaga le matutua ma luga atu. O le fai o suesuega po o rat test a o le i ulufale tagata i vaalele mai Saina, o le a fesoasoani tele e puipui ai pasese mai aafiaga o le vairusi o le corona i luga o vaalele pei ona faaalia e Polofesa Michael Baker, o se tasi o tagata iloga i Niu Sila mo faamai pipisi. Peitai, e le o i ai sona talitonuga e mafai ona toe faia suesuega mo le vairusi pe a taunuu tagata i le atunuu. O le tetele o le pepesi o le Koviti-19 i totonu o Saina, ua toe faatulaga i nisi atunuu ni aiaiga ma tulafono fou mo faigamalaga, e ui e leai ni fuafuaga e toe faatino ai suesuega o le Koviti-19 i tuaoi o Niu Sila pe a tatala tagata Saina e malaga i atunuu i fafo ma toe foi atu e aunoa ma le faia o ni suesuega i le masina fou. E amata atu i le aso 8 o Ianuari, e tatau i tagata e taunuu ona faailoa a latou suesuega o le vairusi, ia faamaonia ai e le o aafia le faamai, ma e tatau ona faia lea suesuega i totonu o le 48 itula muamua atu ina ia mafai ona ulufale i Saina. O lea suiga i polisi, o le a ono vaai ai le toatele o tagata Saina e malaga i fafo, ma ua tulai mai ai foi ma ni popolega i se isi galu fou o le faamai. O ni suesuega na fai o ni pasese mai se malaga i Saina sa taunuu i Italia i le vaiaso nei, na maua ai o le afa o i latou na aafia uma i le vairusi. E le o i ai ni tuutuuga a Niu Sila mo suesuega o le Koviti-19 i le taimi nei. O le vaiaso nei na faamamafa uma ai ni tuutuuga i Iapani, Italia, Malaysia, Taiwan ma Initia e tali ai le pepesi o le vairusi i totonu o Saina. E le laitiiti se vaegatupe e toe faalelei ai magaala ia na poloka ona o le sologa o palapala i tafatafa i Stokes Valley. E ui e le i faia se tau mautū o le galuega, peitai na saunoa le faauluuluga o le puleaganuu a le Hutt Valley i le itu mo felauaiga, John Kingsbury, pe tusa ma le 26.8 miliona tālā le tau e ono oo i ai le faatupega o lea galuega ina ia faaitiitia ai le toe i ai o ni sologa o palapala ia magaala. E le o manino i le taimi nei le tulaga o le a oo i ai ni fale se lua ia na tuu i ai pepa mumu ua le mafai ona toe nofoia i le taimi nei ona o le sologa o palapala i le masina o Iulai i lea vaega o Stokes Valley. O le masina o Aukuso na faaalia ai le Pulenuu Campbell Barry o le a fai se taugata o le galuega e faaleleia ai le ui atu i Stokes Valley, ma o le a leai foi se fofo po o se tali vave e mafai ona faia i ai. Sa talanoaina e sui o le puleaganuu se fuafuaga faataatia mo lea galuega a o le i oo le Kerisimasi, ma o lo o faatuai pea feoaiga a tagata o Stokes Valley ona o le tulaga o i ai ia auala le tumau mo le taimi nei. Sa faaauau pea ona nonofo se tinā sa faia ni ona taotoga mo se gasegase tumau na aafia ai ma tausi lana fanau laiti e toafā i le fale nofo mau totogi legalega i Rotorua, e ui e le faatasi ona ia talosaga i le e ana le fale ina ia faalelei ni vaega o lo o faaletonu. Ua faatonuina ai nei e le Faamasinoga e iloiloina tagi mo fale nofo mau totogi, le Visions of a Helping Hand Charitable Trust, lea e ana le fale nofo mau totogi o lo o nonofo ai le tinā ma lana fanau, ina ia totogi le tupe e $2,600 i le tinā ona o ia faafitauli sa le i mafai ona o latou faia i ai se fuafuaga. Na taua e le Faamasinoga o se faafitauli ogaoga tele le legalega o le fale, aemaise lava o le talavou o le tinā ma lana fanau laiti, a o lea foi sa feagai ma ni togafitiga i lona gasegase i lea vaitaimi. E na o le lua vaiaso ae ua silia ma le tasi le piliona tālā Amerika se tupe ua maua mai le faaaliga o le ata tifaga o le Avatar, The Way of Water e tusa ai ma ni faamaumauga a le International Movie Database. Ua i ai faatasi nei le ata faasolo o le Avatar i le lisi o ata tifaga e 51 Ua tea ma le tasi le piliona tālā ni tupe ua maua mai faaaliga i totonu o fale tifaga i le lalolagi. O le tele lava vaega o le ata na pueina i totonu o Niu Sila, ma sa faaaogaina i ai tomai o i latou o galulue i le Weta i Welingtone i le faiga o le ata tifaga. I le Pasefika, o le taimi muamua lea ua fai ai se saunoaga aloaia a le Palemia fou o Fiti, Sitiveni Rabuka i le atunuu, pei ona i ai le aso ananafi. O le faalua lea ona ave o Rabuka ma taitai o le atunuu, ma sa faia lana saunoaga muamua i tagata o Fiti e ala atu i luga o fesootaiga faaonapō nei. Ua faiaina ai le faigamalo o Frank Bainimarama ma lana vaega o le Fiji First, lea sa pale mai mo paeaiga e lua. O le feau na momoli atu le saunoaga a le Palemia fou i ona tagata, o le folafola lea o se atunuu e sili atu ona lelei ma tutū faatasi. O Rabuka o lo o nafa foi ma mataupu o le va i fafo, o le suiga o le tau, o le siosiomaga, o auaunaga faale-Malo, ma o lo o ia taitaia le Kapeneta o lo o i ai Minisita e toa-19, faapea ai ma Minisita Lagolago e toa-10. Sa ia faailoa atu foi i tagata o le atunuu o lo o popole i le faatupega o sui toatele o le Kapeneta e faapea o le a ia faaitiitia tau e amata lava i le faapaua o totogi o sui o le Palemene. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Manuia le Kerisimasi Samoa, siufofoga o le laumua. Le tausaga lea se o le a mou atu i le vaa O ni alofaaga ma ni mea na vaaia e mata Fesili atu i o oi po o le aiga e pele i le fatu ʻAole i tuua le tausaga tuai e alu ʻAole i tuua le tausaga tuai e alu O koe sa mafua ai na ou tusiaina lou nei alofa I vā o upu felafoai ma mafaufauga Na savalia mai ai lena tausaga ma ona vaivai Afai o ita si a'u ofa magalo mai Afai o ita si a'u ofa magalo mai Se te le faagaloina atu oi lo'u loto Malo fatuati ma le tautua toto Tauina ia tatou mahanoa e tasi Mafau i lenei tausaga mo se lumanai. toʻatau au ina ua se toʻafitiga lelei mo se agaʻi i luma. Se toʻafitiga lelei mo se agaʻi i luma. Se te le faʻagaloina tuʻoi loku loto. Ua lou fatuatini ma le tautuatoto. Tauina ia tatou mahanoa e tasi. Mafagu i lenei tausaga mo se lumanai. O toʻatuga ma fatu fevaevaeaʻiga. O ni mea lelei sa fau te manatuaʻiga. Mafaʻagalogalo mea ia sa le manuia. O Samoa lea mo se tausaga fou fiafia. O toʻatuga ma fatu fevaevaeaʻiga. O ni mea lelei sa fau te manatuaʻiga. Mafaʻagalogalo mea ia sa le manuia. Samoa lea mo se tausaga fou fiafia. Malo faafetai o lo e faafofoga mai i nai faafiafiaga o Vaipese ina ua maea tatou talafou le tautua lenei i le siufofoga o le laumua le polokalame o le ata o le taeao ia mai i Samoa nei. Ia o le tulaga o le tau i le tatou atunuu pe a faapea o lea e te afio mai pe malaga mai foi, ia e fesuisuiaʻi lava. Ia te au lava ia, oka o le manaia o le tau i inei. Soli. A ona la, e matuai e afu le vevela, ae a ona timu o le malu ia o le tau. Ia, a o lea ua tatou iloa le soifuaga i Samoa nei, e malu lava lalo o laau. Ia. Mea foi lena ua vaai ai i le tele o fale o aiga i inei, a, e leai, toetoe lava e leai se fale fou e le o faua i Samoa i ni faatoso i luma ma tua. Ia aua o lea ua fai fale ia lea e tau e tatou fale papalagi ia po o fale piliki, fale apa. Ia ae toso ai le faatoso i luma ma tua, ia e evaeva ai le aiga i le malu o le ea mai puaina mai laau. Ia. Manaia tou foi, a ou fua le aso ananafi lea na ta savali ai, vaai le sau o le afu a, vaai atu oe, savali, savali, e ta faalogo atu o ta vae, ua pepe, a o le tu, a o le taimi e tasi, o lea ua fai ma le exercise a. Tusa o Samoa lava ia i lau matau Liitasi, tusa a e taumafa i te afu, iloa po o i nei le sao ai le fuaitau lea na ave ia Atamu, e te ai ma le afu. Ia lua, e o le tautala, a e tautala foi i te afu. A lea la e manaia le ta potu faasalalau a le malulu le ea. O le mea lea e i ai, ua le iloga se mea foi, a tutu e afu, a fai tatala e afu, a, ua le iloga le mea e afu. A tatalo foi e afu. E leai lava se mea. Leai la o le afu, o le afu lena o le agasala. Ae lauga foi e te afu. Tatou faasoa la i le vaaiga a le tatou atunuu i le taimi lenei, ou te iloa la e matau mai aiga i fafo i le tele o faiga saofai ma matai e fai i le taimi lenei. Ae te iloa le mea lea ou te matauina i le faiga o matai, o taimi e fai ai. Na ou matamata i isi matai na fai i le po, o le po o le aso, po o se aso o le vaiaso nei. O matamata foi nei i le vaveao, ae le i fai la lau tala i matai. O le vave ia o tala i luga, taimi lea ta te, ta te ala i le 4 le vaveao, 5 le vaveao. Ou te ala atu le le taeao, ia o apa atu le ma le telefoni se i siaki le taimi, ia ma tapenapena loa ou te sau. So o la ua sau isi matai nei i le vaveao po o le 5 na amata ai le ia, sauniga lotu. Ou te iloa e le fou le mea lea Tufu e. E le fou a. E le fou. Ona o le tulituliga e fai lele e aiga ia e fai matai a, faavave ona faagaoioi ia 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 mea ia i le taeao. Ia manatua lea sau ma le inu o le nuu ma faapena i faiga matai. O tele la na fai le vaveao e faatea ina ia vave ona na uma ia faamoemoe ia. Mea la na e fai e le i malamalama lelei a. Ia, le uiga o la tala, le soifuaga na tau la i Samoa i aso ia a fai le matai, e le toatele nisi e matai pe tasi le matai e fai pe lua. Oi. Ae fai po o le 10, 11, 12, a o le taimi nei la, ua fai matai i le po, ua fai foi i le vaveao po o le, le vaveao e le i ao. Ia, ou te iloa ua taumafai nai aiga e tau aloese mai i le toatele o tagata foi tau malousu lea o atu ma latou ava. Ia aua o le tele foi lena o le mea e alu. A o le manaia foi o le faiga o matai ua i le taimi lenei, ia o le seleni lava. Ua le o toe tigaina aiga e fai ni meaai, o ni faiga umu, ma ni, na o le o sao lava ona o le faatino e le matai, ia tea loa ia tupe mo le aiga, le meaai, ia ma mea uma faapena, ua faatupe uma na fai. Ia ua manatua la e e fai lafo uma lava matai o le itumalo, o le itumalo atoa, masii uma mai. Ia, a o le mea la e o faiga matai ua i ai, sole, ua oo i le 30 matai i le saofai tasi lava. Sili atu foi. Pe sili, oh, ko se toatele. Ma le mea lea ua matauina, ia ou te le iloa, ae faamalo foi i alo ma fanau a le atunuu. Ae ua oo lava i le 17 tausaga, lea e matai, 17 tausaga, o lea ua ua matai. Ioe, Ua matai 17 tausaga, a, toatele ia alo laiti o le atunuu ia ua matai. Sao lelei ia. Faafetai i nai aiga i le faaaloalo. Ia, ae o le a ta le pese le vai foe, faasolosolo le tatou polokalame i lenei taeao. E sili Samoa le Pasefika, le atu laulau uma atoa, ia na tumanaga. Oi Samoa, oi Samoa, e sili Samoa le Pasefika, le atu laulau uma atoa, ia na tumanaga. Oi Samoa, oi Samoa, Tonga Niue Vanuatu, Fiti Papua ma Nauru, Solomona ma isi atunuu, e sili Samoa i lana aganuu. Tonga Niue Vanuatu, Fiti Papua ma Nauru, Solomona ma isi atunuu, e sili Samoa i lana aganuu. Samoa tulai ua agiagia na fua mo palelea. Samoa tulai ua agiagia na fua mo palelea. Tala ua aave mai ana mua e itu le tagata Samoa. Fai mai na folau mai le vasa taunuu i fanua mo se toomaga. Lenei Samoa ua tā'ae'ae auā o le Atua lo tā faavae. Na tauosa mai a tātou tuaa auā so tātou manuia. E sili Samoa le Pasefika, le atu laulau uma atoa, ia na tumanaga. Oi Samoa, oi Samoa, e sili Samoa le Pasefika, le atu laulau uma atoa, ia na tumanaga. Oi Samoa, oi Samoa, Tonga Niue Vanuatu, Fiti Papua ma Nauru, Solomona ma isi atunuu, e sili Samoa i lana aganuu. Tonga Niue Vanuatu, Fiti Papua ma Nauru, Solomona ma isi atunuu, e sili Samoa i lana aganuu. Samoa tulai ua agiagia na fua mo palelea. Samoa tulai ua agiagia na fua mo palelea. O lau fanua e lapu lemu, e siosiomia e le ea malu. Tau saafia nai ona tagata, e loto alofa ma taataata. O lau aganuu talimalo, numera tasi i le faaaloalo. E mamulu mea uma i le faamolemole, lau pule lea ua le ole. E sili Samoa le Pasefika, le atu laulau uma atoa, ia na tumanaga. Oi Samoa, oi Samoa, e sili Samoa le Pasefika, le atu laulau uma atoa, ia na tumanaga. Oi Samoa, oi Samoa, Tonga Niue Vanuatu, Fiti Papua ma Nauru, Solomona ma isi atunuu, e sili Samoa i lana aganuu. Tonga Niue Vanuatu, Fiti Papua ma Nauru, Solomona ma isi atunuu, e sili Samoa i lana aganuu. Malo faafetai. Musika o le taeao mai Samoa nei, i le tautua a le siufofoga o le laumua i le ata o le taeao, lea ua afa tonu le 9, afa tonu le 9, ia o aso malolo nei e uumi ai le malolo o le atunuu. E le foi se mea la vave ala ai le tagata pe a. Aso malolo le aso Gafua. Atu ai foi le uiga o lau tau, o le piliota lenei o aso malolo. Ia. Amata mai lava i le Kerisimasi, sau ai sau le tausaga fou, ua i ai latou e 2 i le 3 vaiaso e malolo ai. Ia, ua atoa le tausaga o usu i le 5 le vaveao, 4 le vaveao, 3 le vaveao, a o lo o i ai aso faapenei. Ae o le isi la tala malie Tasesa, a e masani i lou taimi ala, e te fiu e te fia moe umi. O le taimi lena e ala ai. E te ala ai i luga. Seivagana seivagana le tagata taa e, e, faatoa ala mai lava le aoauli foi lele, aua foi e, e alu lava le po atoa sau moe faatoa ala le aoauli. Ia, e le, faalemaua tele la i Niu Sila tagata faapea. Nofo le tele i le ia. O le matau e le tatou polokalame ia nisi o malaga vaalele ia taunuu mai o lo o talia ato a nisi. Ia vaai lau malaga a o e tapena e te malaga mai. Ia e lava ni au fesili e te fesiligia ai le vaega lea e galulue i le counter po o luma o le vaalele. Fai ai, o lea e tele malaga a outou lea ua taunuu i Samoa e le i maua atu ato. Ea, e faapena le matou malaga. A faapea, vaai ni ou ofu e faataitaiga. A faapea o lea e te malaga mai le saofai po o le faaipoipoga, tulou lava, ia po o se foi ua pele o toe falelauasiga o e pele, pe lelei vaai lavalava na e ave i ato ia ave i luga. A toafa le aiga pe toalima, faasoa i ato ia ave i luga. Ae ua le aumai ato e aumai i lalo, te i ua outou mai le aumaia tou ato, o le mea lena lea e tupu i le taimi lenei. E sao, o lea sa ma talanoa ma le tama lea ananafi a Tuigamala, a, o lea sa malaga faatasi mai le faigamalaga la lele i le loa ato e le i maua. A. Iloa po o le Air Fiji ua nana afe i Fiti. Ia, o lea sa afe i Fiti, fai mai na momoe aua e toatolu tama o le Toa Samoa lea na latou omai. O lea la na afe i Fiti moe mo le aso e tasi. Ua mele vaa e omai, o lona uiga la o le Air Fiti. Ia masalo la. Lea e le i maua ato i le taimi lenei. Ia, ae sa i ai le taimi lea ua magasolo mai lava o Oketopa. Na sosoo lava le sau i luga o le sailiga o ato foi ua fesuiai e tutusa foliga o ato. Oh, ua ave sese. Ae ua ave sese. Ia lea sa e i ai le tina lea sa faasilasila mai foi le talosaga mai le atunuu, toe faafoi atu le ato ona o la e i ai i totonu mea o le faaipoipoga lea na malaga mai. Ia, a, ia pei o tulaga na foi lele, ia e tautuana ma le tatou atunuu foi lele, a lea la ua toe maua. Lea ua toe maua. Toe maua. O lona uiga, e te masani ai i mea foi ua fai e tagata matutua foi ia. O tagata matutua, faailoga ia, ma fai le lipine foi lele a. Fasi ia ie. Ioe. Nonoa ai le ie, o le a le faailoga sao lelei ia. O te mea, ia, o ato ina ua ma. Ia, toeitiiti lava le au mai le isi ato i le matou fale. Ma lepe lava le faitotoa. O sole. No fai atu i o le vaega lea i tatou ofisa. O le ato lea le la ave i Samoa e lagomau. Ia lea la e lagomau nei e le toe avea. Ua tele foi la lipine e fai a. Ae manaia e faavali vali pe pe fai tautaliga o le ato pe fai ni lipstick foi e nogofie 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 lava lea vaai atu e sau. Ae manatua la, a e tago la e tuu i luga le pito i luga o le ato, se laumata foi ia e faapipii ua mai le taimi oka. Ia ae tago la e faapipii i luga o le ato pau foi e omai e te vaai atu lava i le talotalo mai foi lele e te loma ma. Ia, la e faamanatu atu ai, vaai se isi i sau nei faaipoipo ai, ae galo le ato i Fiti pe galo i Niu Sila. Ia ona le taunuu lea o lou faamoemoe. Ia ae vaai nai lavalava taua na ma teuga na e tuu ave i ato ia ave i luga, ia o le tele lava o mea mai, ia aumai i le, i le cargo po o le vaega lea mai lalo. O lea tatou te i ai sole i le isi lea vaega lea ou te vaai ai i Samoa i le tele o le fuata mago sole. Ma le ulu. Mago ma le ulu. Oh. Le, o le fuata lea ulu ae le i, e le i matua le ulu. Ma le, ah, lea ua i ai le fuata, a o le fuata mago lea ua faatau. Leai se vaipanoa o le auala lea na tatou omai ai mai tua i Manono, Nonouta, e sau i Apia. E te le vaai i lalo, lalo mago ma lalo laau paolo, a faatau ai mago a ai. Tele. $5 le ipu mago ia pe 5 i le 6 mago lapopoa. Tamai maketi foi e tafa auala. Tele o le mago lea i ai nei so. Pau pau a lona tofo e, o le mago, e te iloa gofie lava le tofo o le mago, na pula toli. A o le tele o tatou faatau mago, ia, pau lava foi o latou aikia, e vave ona toli foi lele mago la e matua, na aumai lea ufi faapei se, pei o le faiga o le faaotaga foi lele o fai, a, mai lea faapula. Tama la na, e te le maua lelei le suamalie o le mago pe a oo ina pula lelei, a, ia a mea foi a le vave toli ai foi i nai tagata e ona mago. E muamua toli e le tuaoi ae le i tolia e le. O se mea le lelei tele, o se mea le lelei tele le faatau mago o le tagata e leai ni ana mago. Pei o le tagata faatau i'a lea ai nei. A o le mea ou te fai atu ai, ia, e fai lau tala i le fuefue mago la tama ia. Ia. E fue, e tusa e tu, e, e, e le tu le mea e tu ai mago. E tu mamao mai foi lele tu, e tu i luma o mago, e tu mamao mai la a. Seiloga e tu le tagata faatoa vala ae nenoneno mai, lima, $5. Sa avatu le tupe. Na ona tamoe mai lava tuu mago i o pei e tuu foi lele, tuu tiai mago foi. Ae toe foi tutu mai lalo i le fai foi lele. E te gofie lava la. Leai la e le ni mago, e le, e le masani le alii lea i mago ia. Pei foi mo le niu. $7 le niu lea ua i ai. Ia, faafetai lava foi ia o le tama lea le tali i le taeao le malulu. Talofa ia Tasi ma Maui la e tu mai o le ofisa. E le alofa alii. Faaauau pea le lua ipu vaivela i ina i le tatou ofisa i Wellington, ia o le niu lea e tali ai nei Samoa. Ia, tau o le niu e $7 i le tau o le niu nei. Tautia. Ioe, ia e o isi foi taimi e faatau niu, e leai se toga niu. Ia, pau foi lava o le olaga i inei. Aua o le isi vaaiga fou lea na ou tala ai i le isi aso, ua mafai ona faatau au i'a ae te le, e leai se vaafagota e le fagota foi. O le auala fou lena lea ua fai i inei i Samoa. Ma o le mafuaaga foi lena. Tusa o i'a, pei lava o le faiga o le, pei lava o le maketi, mea na tatou omai ai. E i ai latou e nonofo i le maketi, ia ona o atu lea o le aufaifaatoaga faatau, o le vaega lea faatau mai au fai, ia ona nofo lea o latou faaopoopo ai le latou tau. Ia la e lelei, lea foi la ua fai i'a i le taimi lenei. Ioe, oi Manono. Leai ni vaafagota, ou te le iloa pe iloa fagota, a o la e ua faatau i'a. Fea mai latou i'a? Ia o le faiga foi lena lea ua fai ai i'a i inei i Samoa, ma ua taugata foi. Aua o le tala a le matou fale i le taimi lena e i ai le fono i Malua, e te le i toe vaai se ato esi, seasea e vaai se ato esi. E faatau taitasi esi o le $8 i le esi e tasi, $7, $5. Faapena foi la le faatauga o tau i'a i le maketi. Ua leai loa, e tau leai loa ni i'a, faatau taitasi loa, tasi le poge, $5, tasi le alogo, $5 pe $6. O le, o le suiga lena lea e i ai. Ia e aoga mo oe e lapatai atu ai oe pe a e sau. Ia, mea na, e, e le isi au uo na, o le tama e matua, a, e nofo la i se mea tai. Tele au uo matutua. Ioe, na sau la le, sau la le, le, na tuli mai lona afine, e sau faatau atu se mata fagota, aua e fagota le toeaina, a. Sau la e faatau atu i luga ia, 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 ia Sep. Sau loa le teineitiiti ia, sau alu atu ma le, sau fa, sau e le se, sau faaaoga le tupe, a, a la e na, ae o le aiga o lona toalua, na vaai e le mata taele foi e tamaiti mata, mata lapoa foi lele, a, a mata tamaiti. Sau loa alu atu ma le mata lena. Alu toeaina, oh, sole, manaia le mata. Ae te vaai la, e tele ese lava le ao o si toeaina, ae si tamai mata i totonu. E le au le isi o si toeaina, mai sole, lou afine na alo faatau mai nei mata faapenei, a le taugata o le mata alii. Ae sau, a o le mata taele nai tamaiti foi ia, e le au le isi, e le o faaaoga se toeaina. Na ou alu lea e ave i se vaeaau. Ave se, fiafia le toeaina ona se vaeaau. Oh. Maua ona se vaeau. Maua le mata, maua se vaeau. Maua se vaeau. O le mata lea e ofi, ae maua, e ofi se vae, ae toeitiiti ma le maua se toeaina. Ou alu atu le isi aso e mai fai mai, sau, sau faatu suavai loa vela suavai. Ou alu atu loa mai, so loa fai mai sole. Fatu, e mai o se vai. Mai so koi ke ua ki se vai. O kapili atu au vai aku ke lolo. Mai se i ao, se i ao whalei lau. Na o kapiliga o se vai vai. Ae sao alii, o se vaeau ia e le faapea so o se isi e fai lelei lau aoga E matu, nā tonu a, nā tonu a. O au ia o lou fefe ia e tui. O le isi mea tau le maua so o size laga laiti o vae. Ia. Ai, e, e avane ai ma le au matutua le e le isi tei o, o si matou aiga na sau mai fafo a. Sole, matou o i Mulinuu e faataele tamaiti. Sole matou te te ia le a pata sole, ua e le iloa au. A pata sole, tamoe loa si ona si ona toalua, tamoe atu si tama, ae tu ae i luga, e gata i luga o le tuli, i luga ae o le tuli le sami. Sole, o le isi suiga fou lena lea ta te vaai i Samoa i le taimi lenei. Le taulelea tino lelei ae le iloa feausi. Sole sao sole. Ia, o le mea la e manaia ai le toe foi o e hao lelei aau, ia, ita ia tatou. Tatou iloa, ou te le iloa pe te iloa feausi ta Lelei, lelei. O ia, o lelei la. Vaai atu au magoto le mua atu au. O lau la fautuaga mo latou ia e le iloa feausi, ae alu i le sami, aua e te faatau matatao i le sami. Pei ona ou faapea atu nei, relax. Ia. Faaopeo pea, magoto i lalo, e toe Mafaufau le aiga ma, ioe. Ia. Ae magoto i lalo e toe alu ane le mua i le manava tasi. atu. Aua lava e te fefe, aua e te popole, aua e te atuatu vale, faatoatoa lelei. Aua o le tagata malemu, na te, tagata e le iloa feausi, na te oomia i lalo tagata. Tagata lelei le, na tonu a. Ia ona malemu ai lea o le tagata e iloa feausi, mafua mai le faiga lea. A ua ala la oo i ta talanoaga, ia ona ou seevae ia na e taumalemu ai, lea foi na taumalemu ai si toeaina lea. I, le le faatutu foi i le tulaga lea, ona o lou ua tau lou mafaufau i i tatou vaa alia ia agai i Manono Tai. Ia e sao e. Ae na e maitaua, e leai ni mea foi e tatau ona vaavaai ai foi tatou nai o tatou aiga. Lea e tai, e tuu nai fagu pau foi lale i luga, luga o le vaa, aua a i ai se faafitauli e tulai mai, tofu le tagata ma lana fagu pau foi lele 5 lita e ʻauʻau ai, ae e le tau faatau ni ofu o faaola. Ia te au ia, a le iloa feausi, aua le alu i Manono Tai. E a O se le mea auala foi lele, faigofie lava lena. mo le tagata foi lele la e fia, fia, fia oo i Manono Tai, ae te i au tulai mai se faaletonu, aua le manatua lea na tatou uo ma le sipepe, a o tulaga faapena, e tulai mai se faafitauli, ia a o lea la e i ai nai mea ia e tua i ai foi lele mo le saogalemu Na ou o tatou. sauni lava e te fafa i lou patua po o a le mea e tupu i le tatou malaga. Na ou sauni foi ae ou te aau ma toso le tatou vaa leaga lea na le i pe. Ia, o le tala fiafia atu i nei Samoa, lea ua toe maua le aniani. Oi, ia, se Lea fefe. faatoa amata ona toe manogi taumafa i Samoa i O le lou maua ogi, le aniani. o le ogi agiagi lea na oni nei ai Te fia tatou. vaiaso lea na leai se aniani. A o ma le, toeitiiti 2 masina. Sole. Toeitiiti 2 masina E o tio ogi au na tatou toe le agiagi. faalogo le isi kaleve eleni li pe a ta pasi atu i luma o fale o aiga alii. Ioe. Ia, a o o au ia pe taitolu agiagi i le aso e tasi, ia, foi lele tusa pe leai se kaleve ma se mea lelei na o le agiagi lava. A lea la ua misi agi. Ia ua ua pe te faavalevalea foi ua leai se agiagi. Lea la ua lea ua toe maua le aniani i Samoa. Sa leai se mea a lea ua maua. Ia pe a sau ma sau sau fai sau kuka i nei aua la te popole. Aua le toe aumai ni aniani. Aua o latou ia na fesili mai foi. Na ou sauni loa te sau. Ae iloga atu e le matuaiga nei ua leai ni aniani. Ia. Ou vilia mai loa le ofisa o le quarantine a Samoa. Oh. Ou vili mai ou fesili ai fai atu, e faataga ona avatu ni aniani i luga o le malaga a le vaalele? Fai mai, leai e fai le pemita. Oh. E fai le pemita, lona uiga, o e sau ma sau taga aniani i luga o le vaalele, ia ae taofi e le quarantine toe faasala i o e faasa. O le isi auala e fai mo mea faapea, o la e i ai aniani ia ua tuupepa i totonu o faleoloa, ia e te alu atu lava sue le vaega lea i mea faamalogi o faleoloa, e te maua ai mea foi ia e fai ai kuka a, mea o. Ui, Tou foi lele fai mai Terry o lea foi e sioki le agiagi i Aukilani. Oi! E sioki. A e vaai A le e le nuu na o lea o, tatou la. O a vaai la i Niu Sila. O Niu Sila ia o le atunuu o le nuu aniani. Lona uiga, pei e tele mafuaaga. E pei e foliga mai o le tau leai ni tagata e tau le aniani. Ia po ua faaleagaina ai fua aniani. Ia po ua le tele foi ni tagata e galulue e toto. O le a la se mea e tatau ona fai pe a faapea ua tau leai se aniani? Ia, lua mea, mo le aufaifaatoaga ia ia te au, a, tau aloalo ese ma le mea lea o le toto o le agiagi i luga o meagaoa, aua e le fua lelei ai, a, ia ou te le iloa aua e le, e leai sau totoga agiagi. Pei o le totoga o le taamu le totoga o le agiagi. Leai, Ia, e lelei. te ua e to e se oso ia le agiagi. Leai, fesili i le au Saina po e faapefea e toto le agiagi. E leai ni agiagi e toto ai nei i Samoa. E i ai, e te, e, leai, e leai se agiagi la potopoto foi lea. E na o le agiagi la lea spring onions. Ah. Ia, o le tama na le ola nei a tatou. O le agiagi la na lea sa tua i ai tatou i le taimi lea na leai se agiagi. Ma le fiu, ah, ma le fiu lea sa, lea sa tua i ai tatou, lea sa tau fesoasoani. A o le tama o le fiu, tele mea e tele lona aoga, ia ae toe manogi o meaai, ah. Vaai la le toatele o le au le ai fiu lele i ai. Na o le tuu atu o le meaai tamaiti tetee mai, tuu atu meaai tamaiti tetee mai, ua pupusu ai le fiu. La ta le tatou pese vai foi. Taimi lea ua toe 16 minute ona ta lea o le 10. O le polokalame faaiu lea o le ata o le taeao 2022 lea ua taualuga atu i Samoa nei. E ta le 10 faatasi mai le Afioga Lauano faasoa atu foi nei mataupu o mea o lo o tutupu i nei. Ta le 11, maea atu le tautua i Samoa 2022, faaauau e Wellington e le tatou Ofisa Autu o le polokalame o le Tala Lauuluga o le Vaiaso o le a talanoa ai le Afioga i le Alii Pule ma Savelina Kasiano i le ta o le 11, taualuga i ai polokalame o Tala Lauuluga o lenei tausaga. E usu mai le faafofoga o le tatou faafiafiaga mai ia Tenari Tautua. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Siufofoga o le Lamua. Tietie ane lau pasika ae o sueina o oe i lau kaiva. O le tasoa oe o la taula linoe lau mama sue tupe lau taulima. O le alofa i le mana mea e lau la sui puai. Tua tua i moana, tua i moana. Tua i moana, tua i moana tatu matala. Ea, ea, vai mai a sau, e tua i ni mala, e tua i manu. Sau funa lau pele, sau masina i vai malu. Se inu ane ai, tama o le nuu. Tua tua i moana, tua i moana. Tua i moana, tua i moana tatu matala. Ea, ea, vai mai a sau, e tua i ni mala, e tua i manu. Sau funa lau pele, sau masina i vai malu. Se inu ane ai. Ia, malo lava o nai musika o le taeao, ia mai a Tenari Tautua, ia o le pese na tusia e Maria Malapati. Ia o le penina o Tiafau, lea ua toe 12 minute ona ta lea o le 10. Ia talitonu o lea la taualuga le polokalame o le ata o le taeao, ae faaauau pea le tautua mai Samoa nei se i paia le 11. Ia faafofoga mai pea le tatou tautua, o le vaiaso fou foi, ia alu atu ai le tele o tatou faasalalauga o lea vaiaso i nei i Samoa. Ia ma e lea la faailoa atu lava i le Afioga i le Alii Pule polokalame a le Siufofoga o le Laumua, ia pe a ta le 11 i le polokalame o Tala Laualuga. Na ou talanoa nei i le niu lea nei i le taeao, ia talofa e ia outou na i fafo. Sao solo. Ia, e te iloa e i le aso na maua ai lau niu, ua alu atu lava la i le fale foi lele, la inu lau niu na maua, na maua le meaalofa na maua foi. Ia, ae sau la lou atalii mai, se mea sou tofo. Te iloa la tofo lau tama na inu uma ia niu toai ma le aano. Ia, e ese lava le, ese lava le inu i le faguinu ma le isi, ae a taumafa lava le niu, ia, ia o le tau la lena o le niu $7, lea la ua luga i le $10. Sao, e faapena la le tofo, e pei le tofoga e lau tama laitiiti lena o le niu, e le isi aoao lena a le matou lotu, ua, e alu atu la la e ulaula mai le isi alii o le matou lotu foi o le talavou i lona fale. Sole, fai atu alii ia o koe, o le mea lena e sa, tuu mai, leva ona o faafefea ona ula le mea, ula uma. Tofu atu e manaia le mea. Ula uma le tapa, le, ua leva ona ulaula le igoa, a le, e le i iloa. Ia mea pena, e tatalanoa le, tatalanoa le niu. E pei ona ou fai atu le kula niu le i le, le maketi, i Fugalei. Ua me'i mai nei le lalo siuso lea, na o ia le faatau niu le aso lea. Le aso na, po o le aso lua ea. Na o ia le faatau niu. E tu la le matou aiga i tafatafa i le fesili i le niu. E mo le niu laitiiti e $4 ma le niu lea e $7. A o le niu $7 la, e le tele se eseesega ma le size o le niu lea a $4 a. Ae sesele, ae sosolo atu loa ma le taavale a le faafafine i autafa. E tumamao la, oso loa i fafo lona, e sau mai fafo. Valaau loa i le faafafine. O ia la lea e faafoeina le taavale fesili lea, e fia tau le niu? E $4 ma le $7. E fia? E $4 ma le $7. Ua sosogi mea se fitu i ou foliga. Sau tautua faaoko. E kigaina ai foi ma le faatau niu ia ituaiga mea faapenei pe a le faautauta lelei. O le o toatele le ituaiga tolu i nei Samoa. Tele, tele. Sau foi taite le sau le matua tupu olaola i nei talofa e. Ma ananafi. Oka oka e ananafi a. E le o laiti teine ma tinā o le tatou atunuu i le tauvalaau i luga o le Toa Samoa, ae le o tetele atu le aualii i aso. E le o tetele atu na o ni stamiti. Pasia ia tafa. Ia ui o lea, ia e faafetai, faafetai atu foi i le tatou atunuu. Faafetai tele ia i le ato o le taeao, Ua ou fiafia o se faamanuiaga mo au i nei i Samoa, o lo o tautua atu ma i nei le tatou ofisa i Samoa. Ua faaiu mai le ata, ata o le taeao i Samoa. E te silafia la Tasesa? E pei lava e foliga mai o i nei e tatau ona fai atu ai le ata o le taeao. Sa, sa o le tala toi. Tatau ona lua aso i o ae tolu aso i nei. Sa o le tala toeaina fai nei, manaia lava lau tama lea e pei e faavalevalea. A o lea ou te vaai i le ta ata lea na pue ananafi, ua i ai ta ata ina pue mai luga ma ata ina pue E tautele le itupa o tamaitai ata ena e pue ananafi. E ese lava lea vaalele, e fiu e faatonutonu e alu i le mea alu ae o ai i mea i teine. Ala po se vaalele teine le tatou vaalele. O te toe tago toe siaki lelei po se vaalele teine le vaalele a tatou. E fiu faatonutonu foi lele a. Aua i isi taimi, ia, faafetai foi i le tatou atunuu, faamalulu atu foi i nisi taimi i le tautua, a. Aua e faifai atu, e faifai atu i isi taimi e sau e uma le tiute ae fai mai le tala a le matou aiga, e, tau fai ma kau faavale pei lava oe se vale i luga o le leitio. Ia, lea tonu mai le Afioga Lauano. A lea maua foi ma sui o le atunuu, le polokalame lava lea o le ata o le taeao. Ma te faafetai atu ai i paaga uma o le ata o le taeao, faafetai, faafetai tele lava i lenei tausaga atoa o le tatou mafutaga. Le uso ia Tasi mai Ava Tuitolevaa, Silia Laei, Simona Seumanutafa, Murray Faivalu, nai tuafafine ia Ana Faasolo, Savelina Kasiano, ia pei o matou ia e faatautaia le ata o le taeao. Ia, ma le susuga Tasesa lea ua agai mai, oi lea ua faatasi mai foi. Matou te faamaulalo atu i lenei tausaga atoa i le polokalame o le ata o le taeao. E i ai o matou sasi. Ia, matou Moni lava. Faamaulalo atu ai i le atunuu, faamagalo le auaunaga vaivai. Ia, ae faamanuia le Atua, talosia le tausaga fou. Ia, o le a i ai foi le suiga o le ata o le taeao, lea ua i ai Tasesa i inei i Samoa, o lona uiga o le a fai lava ma alu atu i inei. Ae faaauau pea le polokalame a tatou i Samoa nei se i paia le 11. Ia, ae mo le taimi nei lava ia, ia o le a ta se pese e faamavae ai, Tasesa na e ta mai i tatou itu na. Ia, ua fai le tala a le a si tamaitiiti mai lea i toamatagi foi ua fue nei lona tina, a, fue foi lona tina. Fai atu loa lea, alu loa tagi mai fafo o le fale. Fai atu loa ia, ia, ia lona uncle, shh, alu e fai atu ese lona matua, fai atu ese lona matua. Na ona seesee atu o le si mea lea, le vaipo foi lele e faaota, Ii, faamagalo mai au, e sese lava oe. E le, e le, ou te le fai atu faapea faama, e sese outou, leai, ia, pei lava ona saunoa foi le Susuga Tufu, ia, o a foi ni leaga o lenei tausaga 2022, ia, fai mai le tala a le isi toeaina, ia aveaveai le tausaga fou. Ia, faasoifua atu mo lenei taimi, ia. Ia, a o se tatou pese lea, tatou musika lea, ia, e vavae foi foe o lenei taeao. Ae manatua la, o le i ai le tatou polokalame lea ua sauni mai. Ha. Ia, faafetai, faafetai lava. Ua logo tino matagi lelei, o tala ua aape mai nei, o tama whanau a Samoa ua fai mo sei. Lau taalo ua malie o, alo saili malo, ua iloa ai o Samoa i o ma o. O si o tatunuu, e le iloa i le fafanua, a o lau taalo, se ua iloa ai taua. Ia lo'i faaagatama, ae le galo i lou agaga le tapuaiga. tau mai. Ua pati lima mataoto to sito e aina. A o le tina ua tutulu ai ua le pisa. Ia pōuliuli lou tino, ae malamalama ou mata, tama Samoa, se ia tape toto ala. Ua pati lima mataoto to sito e aina. A o le tina ua tutulu ai ua le pisa. Ia pōuliuli lou tino, ae malamalama ou mata, tama Samoa, se ia tape toto ala. Tama Samoa, se ia tape toto ala. faatalofa atu Lauano, ia, i lenei foi vaega o le taeao. Ia, o lea foi ua tatou feiloai i manu, ia, ae toonai ni mala foi, ia, sa tatou folau mai foi i le tausaga. Ia, ia, faatalofa atu, ua leva na e malaga mai, ia, faatoa maua le avanoa e ta te feiloai ai, ia, ma se isi foi le Ia, sa e tafao ai lenei O lou te iloa Lauano sa e malaga mai Se fai se faamatalaga i le vaega lea ua o Sesa. Faatalofa atu foi i lau susuga ia Ofisa nei. Le itu o tane o lau faatoese E lelei lava ona e sola ese Ai tu'u lo'u la E fila ua mu Samoa nei, o i inei i Lalovaea. Ua atagofie lava ia tulaga o le tatou studio o lo o i ai, Susuga ia Tasesa o lo o auauna ma tautua atu ai. Ia, ma o se fiafiaga foi mo matou e asiasi mai, ia lea ua tatou feiloai i le alofa ma le agalelei o le Tapaau i le Lagi. Malo lava foi le galue i lenei tausaga atoa o tau faaiuiu i le tatou galuega e pei ona i ai. Ia, matou te faatalofa atu foi i le mamalu o le aufaafofoga i le laumua, ia, aemaise o isi aai uma o Niu Sila faapea ona oo atu i ai ia lenei auaunaga, ia ae tainane o tafa e fia o le kelope, ia o lo o outou silasila ma maimoa mai ai i luga o upega o fesootaiga ma tulaga o fesootaiga televavave. Talofa lava malo le lagi mama ma le soifua manuia. Ia ae o le moni lelei lava le saunoaga Tasese e pei o ia o maua nisi o le fia afe foi o aiga, ia aemaise o uo ma e masani, ia sa malaga mai lava mo le faamoemoe lea o le matou faaulufalega i le aso 14, 15 ma le 16 o Tesema. Ia, e pei lava foi ona silasila i ai a tatou faasalalauga i luga o upega o fesootaiga ma auala televavave. Ia, o se, o se faamoemoe sa faapea ona faataunuu i le manuia e le gata i tulaga o le tau, ia, ae o tulaga uma lava nei, ia, e ui lava foi sa fai ma timu i nisi o taimi, ia, ae na, na taunuu lava i le taunuuga i se tulaga manuia, ia, ma le faamanuiaina ma le fiafia, ia, pei o tulaga ia. Ae o le, o le galuega matagofie tele e pei ona molimauina i ata, ia, ma tulaga o faasalalauga, ia, sa feagai ma lea foi Ekalesia i Lepea. E pei ona silafia Tasesa i lau faafesili mai, ia, e pei o, e ono ia pitonuu, ia, po o aulotu eseese e i ai i totonu o le Ekalesia a Lepea. E fitu la i le Ekalesia e fai a latou tapuaiga i le gagana Peretania. Ia, e pei ona silafia, pei ona pau lea o le o le Palisi, ia po o le Matagaluega Katoliko i Samoa nei, ese ai mai Mulivai, e lua gagana e faaaogaina. O le, o le Ekalesia la ia Samoa, lea e ono ona pitonuu, ia ona fitu loa la lea i le aulotu lea o le Ekalesia lea e faaaoga le gagana Peretania. Ia, pei la o le sauga sa saua'i i aso ua mavae, o le Misa a le vaega lea e faa-Peretania, o le 7 i le taeao, a, i Aso Sa uma lava o le itula e 7 le Misa lea. Ia, ona pei foi ona silafia o i, o le nofoaga tutonu lea o le ituaiga o le Malisi i Samoa, a, ia, o le Marist Order. Ia, o le latou nofoaga la lea tusa o latou lava sa tausia mai le pea e oo mai i le aso. A, ia, pei o le mafuaaga foi la lena ona o le tele o faifeau sa gasolo mai, o faifeau mai fafo, a, ae le gata i lea, o faiaoga e tai pei o le Kolisi o Sagato Iosefo, o faiaoga o Chanel College, a, ia, o papalagi mai fafo. Pei o le mafuaaga lena o le manaomia o le faia o se sauniga i le gagana Peretania mo latou ia. Ia, pei lava la ua sauasauai ai na ona po seia oo mai lava nei o lo o tausia pea lea tulaga. E moi lava ua tau leai ni faiaoga papalagi e malaga mai po o ni faifeau papalagi. A la ua faaauau. A ua faaauau ai lava. Ia, e alo lava foi ma fanau a le tatou atunuu, ia aemaise o latou e fiafia i ai i le sauniga lea. Aua e le gata e vave le taimi talafeagai mo latou e i ai fuafuaga fai o le Aso Sa, aua o le 7 i le taeao. Ia, ae e aoga mo le aufaigaluega, ia aemaise la o tagata e asiasi mai fafo, masani lava latou i le latou gagana faapapalagi. Ia, ae o le afa la o le 8 i le taeao o le Aso Sa, pei o le sauniga lea e faa-Samoa. Ia lea la e tuufaatasi uma i ai ia pitonuu ia pei ona tau faamatala atu. Ia ae ia, ou te le iloa se isi ua silasila ia le tatou atunuu i le tulaga o le galuega. Ia o se galuega tele e pei foi ona faafofoga nisi i tulaga sa i ai faasalalauga i tulaga o le seleni sa moomia mo le galuega. Ia sa budget pe sa fuafuaina e tatau ona oo i le 13 miliona tala le tau o le galuega. Ia peitai e maea nei 12 e 12 ma ona tupu miliona. Ia o se aofaiga tele na ua 8 tausaga, 2 masina sa feagai ai le Ekalesia ma le galuega. Ia sa manino foi ia tolaulauga ma faamaumauga a le teutupe o le Ekalesia i tulaga e pei lava i le Tala o le Tupe. Ia aua sa saili sa tagi lava i lima, o saoga tupe, o faiga tausala ma a igoa i nei tausaga e tele, ia ona o le faamoemoe lava e fia faamaea. Ia mo au lava ia i lau molimau, ia pau o le mea sili ona taua faafetai i le alofa o le Alii, ia ua mafai ona faamaeaina, ia ma lea ua uma. Ia talosia, ia o le a maua loa se mapusaga, ia ma se malologa a le Ekalesia sa feagai ia ma lenei galuega tele, aua ne i toe i ai nisi mea e faaopoopo i ai i le tulaga, ia aemaise aua o galuega tetele faapenei, ia e pei lava ona silafia e moomia pea ia le tulaga o le tausiga, le mea o le maintenance ma na tulaga aua e moni, moni lava. E vave lava foi na faaletonu I le tau ia se galuega pe afai e le tausia lelei. Tausia lelei. Ia po o le a le tofa o le a oo i ai le Ekalesia i lea vaega, ia atonu e, ae se i maua foi se avanoa e feiloai atu ai i ta i ta. Ia po o le a se faamoemoe, aua o aso ia sa masani e tausi lava e le aulotu, pitonuu nei e ono e pei ona ou taua, e le gata i le faamamaina o le lotoa, ia o le tausiga o le malumalu tuai sa i ai. Ia, aemaise la o le hall lea sa faaaoga nei mo tausaga e tele talu ona amata mai le galuega. Ia pei o i ina sa auauai i ai Ekalesia ia, a po o aulotu ia eseese. Ia e le mailoa nei la pe toe faaauau lea mea, ia po o le a contract ia se isi po o se company mo le tausiga. Ia aua o se galuega tele na ua ia le malumalu e pei ona i ai. Faafetai Lauana mo le vaega lea ua paia. Ou te manatua le taao ta te pue le taeao e live foi lele. Ta mai loa ae tiai ma lau tripod foi lele i o le. O lea na fesili, lea la sa ou fesili, ua ou maua nei la si faafafine lea o le o le too Ekalesia le lotu i ina. Ou fesili ou te masani ai ou fai atu loa laia, sole, e te le i vaai i lata i lata tripod. Fai mai ia ua la galo la koe poe mea la koe kilokilo su fue fafine o le au loku nga. O fa le la no fai isi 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 uso le vai. Ia a mea e se o mai ama mata ata ata io. A matua manaia le galuega. Wano. O le a se suiga lau silasila iā Samoa i le taimi lenei? Lea ua ua leva tele na e malaga lea faatoa alu atu e foi mai lea i le tatou atunuu. A, faatoa toe foi mai lea. Ia, mo le, mo au lava ia, o le, o le, o Ianuali o le 2017, ia na ou toe foi ai i Wellington foi sa malaga foi nai faalavelave i lena taimi i le faaiuga o le 2016, ia ae pei e pei o le aso 7 o Ianuali le ou te manatua na ou toe foi ai i Niu Sila. Ia, oh, never again. Pei ua 6 tausaga lea la faatoa toe oo mai nei ia Tesema o le 2022, le aso 11. Ia, ae moni lelei lau faafesili mai. Ia, atonu foi o le molimau foi lea a le toatele o si o tatou atunuu o lo o alaala i fafo, Niu Sila po o fea, i le, i lea vaitaimi e 5, 6 tausaga, e tele lava foi se suiga ua ou maitauina e au i le tatou atunuu, aua o le, o le taimi lea na omai ai talu ai, ia, sa le i, sa le i tatalaina le malae vaalele fou. Ia. Ia, sa ta, sa tu lava le vaalele lapoa foi lea o Niu Sila, ia, Laalaa tatou mai. savalivali mai i le la Ma le faamalu. agai i le fale tuai Atinu foi. le atu le laina faamalu. Ia, o le, o le upu sao lea. Ia, ae peitai la ina ua taunuu mai i le, i lenei taimi, o se mea matagofie o le pipii mai lava, o le vaa, o le vaa tele lea o le Air Vaa New Zealand, tele o le, lea lea o le sau, Dreamliner, na matou omai ai matou i le aso lea. Ia, le tu sao ai i le malae vaalele, savavali mai i fafo. Ia, ona feagai loa lea ma le ea malulu, pei tasi lava lea mea sa fai ma fili o le aumalaga mai fafo. Po o le a le taimi o le po e taunuu ai le vaa, e te lagona lava le vevela o le ea, ona o le suiga. Ia, ae peitai le mea ua i ai, ia, ua e afio mai lava mai lou nofoa i le vaalele, i le auala lea e sau i totonu o le maota foi faatali pasese, ia, e te lagona lava le malu o le ea i le manaia o le system foi o le air condition ma tulaga uma. Ia, ae malie la, o ua galo ia ita, o le vaa lapoa na matou omai ai, ia, ua savali mai foi la foi faapea, ia, se i tulou lava, o fia afe i, ae o maua, na vave lava ona omai i fafo aua e le mamao tele i tua le mea sa i ai. Oi, ua avea la le afe i autafa, e toe foi mai i fafo, oi, se pe ua fa kiu ia agai i o le immigration i le toatele na ua o le pasese. Aua e pei lava ona silafia le vaa lapoa lea, masalo po o se mea o le 300+ le pasese. Leai ma se avanoa i lau matau i lena, lena flight. A o ta i ai i le vaega lea faamolemole Lauana. Ia. Sa ou fesili atu lava, vaega ia o siaki faasoifua maloloina, lea sa fai lava ma faavaatuia le tatou atunuu sa malaga mai. Na tapa le pepa tui pe na fai se siaki, o a, le a le tulaga na i ai i le vaega lea faamolemole? E le o toe i ai, a tailo i ai i nisi flights, ae o le faasilasilaga lea sa fai i Niu Sila, a mo e o faamoemoe mai i Samoa, ua tatala mea uma. E le toe, e le toe faaalia la le pepa tui. E leai se mea e tasi. Na pau le mea, e i ai le form masani foi lenei e faatumu le pepa, a taunuu e tusi ai foi lea po o le a le tulaga. Ia, ma o lo o i ai foi la ma le fautuaga i totonu o le vaalele, a faapea o e faaletonu, faataletale, ia pe ua e tau faamaimai se i tulou, a, ia o la, ona i ai lea o le fautuaga mo latou na, a, ae le faapea e taofia se isi, ae leai, ua leai atu ua talai lava mea uma, e le o toe moomia faapea pe ua fai sau tui, ia po o le a le tulaga faapea. Leai leaga e taua le mea lea ua fesili atu ai lau leaga lea ua fesili mai nisi o lea e fuafua e malaga mai. Moi lelei lava. A, o lea ta, o lea fesili mai, e faaaoga la, o lea e faataua le pepa tui, po o faataua le pepa tui. Lea la e manaia le mea lea ua e saunoa ai, lea ua faamanino vaega ia, ia leai, o lea ua tatala vaega ia, a, ae i le pepesi la o le fulu lea ua i ai tatou atunuu, e matautia le pepesi o le fulu, a. Ua le o toe i ai lava se se siaki e faia, ae e i ai le faamanatu i totonu o le vaalele, a faapea ua e faagasegase, po ua faamaimai i lau faalogo, faataletale, ia pe tau flu, ia ona i ai lea o le fautuaga i le mea e tatau ona e fai, ae le o i ai se faaupuga foi lele a mea la, e moomia oe e fai se proof foi lea ua uma ou tui, e le o toe manaomia la lea vaega. Ia ma o se Moi ai lau lau faafesili mai, o se tulaga taua tele ia mo le mamalu o si o tatou atunuu la e le i o lo o sauni e malaga mai i Samoa i le taeao ia ma lenei vaiaso, ia po o le vaiaso fou. Ioe, po o le vaiaso fou. Taua ona silafia le vaega lea, lea ua leai se mea faapea o toe manaomia i lou afio mai i Samoa i le taimi lenei. Ia, o lau lava ia fautuaga mai le tautua a le, a le ato o le taeao mai Samoa, a faapea ua e lagonaina foi lele ua e tau talitale, te iloa mea foi ia lea ua omi sau i lalo foi lele manava ai, ae ua omi loa mea na e manava ai, a alu alu ae le teine o le vaalele fai, ua ua ou fulu, ua ou fulu atu. O le isi foi tulaga, o lo o, e le o faasaina, a e finagalo lava oe e fai lau mask i totonu o le vaalele, e leai se isi e taofia oe, o lou lava lea aiatatau, ae o tatou lava ia, e tatau lava ona tatou Puipui lava tatou ia tatou, aua a e saogalemu, ia e mautinoa, e saogalemu foi le isi lea e te lua sosoo ma isi tagata uma. Ae o le, o le, o le, o le mea e tatau lava ona silafia e tatou ia e le i malaga mai po o lo o faamoemoe e afio mai i Samoa, ia o lena e, ua matua pipisi lava le Koviti ia tatou i Niu Sila. Ia, o lona uiga, Faapena nei. O le faaeteete lava. E oo foi la i nei pei ona saunoa Tasesa, o le, pei o lau maitau, o le tulaga o le faataletale, ia, pei o uiga masani o le flu, a, ia, ae afai ua uma o tatou tui puipui ma tatou boosters e pei ona faia i Niu Sila, leai lava se mea e popole ai pe afai, ia, se o le faaeteete lava, a, ae le faapea a uma ia mea ona faapea lea e leai la e le toe afaina pe le toe ila tatou i le faamai, e leai se mea faapea. O lea ua tatou faamaonia lelei, tusa pe na e maua muamua i le Koviti, a, e te toe maua foi pe a e le faaeteete. Ia, toe maua foi. Pei o le mea lena e tatau, a o le tulaga lava ia e i ai tatou i Niu Sila, e tatau lava ona faaeteete i le afio mai, ia ma le aumai o le faamai i inei. Ioe. Ae pei o le tulaga lena i le maitau i ai i le mamalu femalagaai o si o tatou atunuu. Ia, ua i ai le isi lea sa malaga mai, Lauano, sa malaga mai e le fulu. Moi. E le, ae sau aafia atu i inei. Ia, moi lelei. A le fai ala le mea lea fai mai ai le isi loomatua lea o le matou pitonuu. E fai mai ua iu na fesili ai, ua uma ou tui? Mai a ua uma uma au puta ona e tolu. Ua uma uma au puta ona pusta foi ia, ua uma uma au puta ona e tolu. O le isi, ia, e pei e a foi faatalasua foi, ae taua tele le vaega lea. E tusa pe ua uma ia boosters, ae o tatou Pasefika i Niu Sila, o lo o i ai le avanoa mo le isi tui faaopoopo. E pei ona, e pei ona faasalalau atu foi na e silafia, ia, pe afai e moomia, aemaise lava pe a faamoemoe e malaga mai. E lelei lava le mao i mea lelei, aemaise le aumatutua. E, tatou Pasefika i lau maitau i ai ma le faasalalauga lena o lo o fai, a 50 tausaga ua e agavaa i ai i le isi, i le isi togafiti lea po o le isi tui lea e ese mai lava i boosters e lua ia ua uma ona fai. Ae e lelei le faafesili pea i le GP ia ma faletalavai o lo o maua ai aua e i ai le faamaoniga e moomia o oe ua 50 tausaga o le soifua agai i luga. Aia, aemaise a ia lo outou mamalu o lo o faamoemoe e afio mai i si o tatou atunuu, ia mo faiga malologa i lenei vaiaso po o le vaiaso fou, ia po o le a lava le taimi i le lumanai. Manatua la, o lea ua toe faamanatu atu le vaega taua, aua o la e foi e uunai e le vaega o le soifua maloloina a tatou, le tui lea, a, ia tatou boosters ia. A ua naunau lava le isi tina, e le i atoa le 50 o lona toalua, a ua manao ia e faasosoo tui e lua foi. A mea alii a alu nei e faigaluega toa sau i le isi aso. Ua naunau, o le a ta ae lava le tausaga fou o fai lava lenei amio, o lea ua naunau, alu e fai lau booster, e le i atoa le 50, a o lea ua faafofoga mai, faamolemole, se i 50 ou tausaga, ia ona agavaa lea e fai le isi tui lena faamolemole. Tasesa, o isi suiga tetele i lau maitau, talu ai ua lua tausaga e leai ni turisi e asiasi mai i si o tatou atunuu. O le taimi la lenei, pei ona silafia, ua le asa lava le aso ma le vaalele lapoa mai Niu Sila. Le Air New Zealand lava ia lea i lana tautua. Ae ese ai ia malaga a le Fiji Airways ia ma le Qantas, ia lea o lo o sau mai Ausetalia ma tulaga faapena. O le, o le mea la ua maitau, e matua fia afe mamalu o le tatou atunuu mai fafo, lea ua i ai nei i Samoa. Atonu ua amata ona toe taliu atu nisi ina ua uma le Kerisimasi, a o isi foi taeao ma le weekend, ia a o isi lava foi seiloga e maea lelei ia mea o aso fiafia i le New Year, ia ona toe foi lea. Toe foi la lea. Ae e le gata la ia matou lava ia i se faataitaiga a le matou aulotu ia pea ma le Ekalesia, ia a o le Ekalesia Katoliko lava ia, e fa ia isi faaulufalega sa faia ai lava i le vaitaimi lenei po o le masina lenei o Tesema. Na uma matou i le pea, sosoo ma Solosolo, le Ekalesia Katoliko lava, ia toe sosoo atu ai Fagaloa, ia ae faaiu nei i Palisi, i luga o le mauga. I, oi le luga le. Ia le vaiaso lea na tea nei. Ia so. Ia ae le na o le. Ua lava ia a e tau atu ai le fia 100,000 o tatou tagata na malaga mamao mai, ia ona o faamoemoe ia. Manatua la, o lea ua la malaga mai la tagata, tatou a tagata Samoa. Tatou a tagata. Ae ese le faaopoopo mai o turisi mai isi atunuu. Moi lelei. Le malaga faatasi mai. O le upu sao lava lea. O le matua toatele lava. Ah. E le gata la i faalavelave ia faale-Ekalesia, faalenuu, ae fia selau foi isi o si o tatou lava atunuu sa malaga mai ona o faamoemoe e aofia ai ia le faia o saofai. Ia, Suafa tetele o le atunuu e pei ona matau atu foi i lea vaiaso ua mavae atu 33 nei. tagata e fai saofai. Ia, e le gata i Savaii, ia a o Upolu nei. Ia, o le mea la ua tupu, ia mo le, afai o lo o faamoemoe, sa, atonu sa ou taua foi i se tasi o tatou lipoti talu ai, ua matua suegata lava ia mea o taavale ia e faaaoga po o rentals. Matua leai lava se rental. E fai lava si faaletonu. O le upu o lou faatali se i e oo mai i inei ona e faatoa sue lea, ia mautinoa e le maua sau taavale. Mai le tele o kamupani e faia lea auaunaga, o le tasi lava le tali, o Tesema atoa ua uma ona book. Ua alu atu ai ma Ianuari. Ia o lona uiga, o tatou ia sa faatamala le faiga o bookings, aua o le, o le, i lau matau, sa tatau O le taimi e fai ai le booking o le vaalele, book ai ma le taavale. Aua la e te afio mai o la e faatali atu oe e le taavale i le malae vaalele. Ua le o toe, ua uma aso ia o le tau leai o nisi. A o le taimi lenei e pei ona matau mai i le faitau fia afe o si o tatou atunuu, ia ua taunuu mai i le taimi e tasi, ia o le o faafitauli ia i le matau. Ia ma e le o se mea foi o le isi tulaga, atonu Pe ua avea ia le taimi lea na loka ai ona o le faamai, ua tau leai nisi e malaga mai. Ia, a lau faalogo, se pei e tele rental companies ua sell a latou taavale. Ia. Foi lele ua ua leai se pisinisi i lena taimi, ua leai nisi e faaaogaina taavale. Ia manatua lea sa tau togitogi ma nai loans ma Ia, faapena. O lea la ua sell pe ua sei ta ia bank ua leva ona sa tuu i ai foi le avanoa e tau togitogi ai. Moi lelei. Ia, a lea la ua leai ni taavale, a lea la ua Lea toe la ua malaga. itiiti ai taavale Ia. i a kamupani tetele. A lea la ua oo i le taimi ina ua tatala atu nei ia ia malaga, ia ua lolofi mai le fia 100,000 o tagata, ia ae paga lea ua le lava. E le faapea o le a e tele taavale a aiga, ia ae silafia foi o le soifuaga nei, ia e pisi lava foi nai tagata latou i a latou mataupu faaleaiga. Ia, a faalavelave atu ai ma tatou ia e asiasi mai, ia, ia o se mea le manaia, ae pei o le lelei lava o le mea o le i ai lava o lou sa foi lele e te femalagaai ai e asi ou aiga ma e asiasi i uo, ia po o maimoa foi ma taeele i tua. Ia, pei o tulaga na, ae afai o le tulaga ia, ia malaga mai lava ma le mautinoa, E le maua sau rental se i vagana ua alofa ifo lou uso i le latou taavale e te fealuai. E i si ou tei lea fai mai na malaga mai fafo a ma talanoa. Oi e si matou aiga le ma talanoa ma si ou tei lea na sau mai fafo i Australia, i Melipone. Ae fai mai, sole, na matou, na vili atu ia, na vili atu ia, ia lou uncle lea aua le popole lea faaaoga lana taavale a, aua le popole lea. Tuu loa, sole, e uma ona utu faatumu. Ia, taamilo, taamilo ia si matou, taamilo, taamilo ia, ia le matou aiga lea ua toeitiiti uma le penisini mai, e te tou te fia o se mea. Tou te fia o se mea. Ae tu, so ata oso totonu, so ua, ua, ua toe kuaka mulimuli le le penisini. Ia, o mea e mau... O le isi tulaga i lau matau i suiga i le 5, 6 tausaga talu ai, o le, o le matuai pisi lava o femalagaaiga o taavale i nei ona po. Yes. Ia, ua Sao lelei. fai lava si saosaoa o le, o le tulaga i ai, ona o le tele naua o taavale ua i Samoa. Tele. E, e a foi o le uiga o tatou, e tatau ona tatou faaeteete. O le mea sili ona taua, o lea ua tutusa ia le itu e o ai taavale i inei, ia ma Ausetalia ma Niu Sila. Ia, ae pei o le mea, ia, e a foi, e tatau lava ona tatou mataitu lelei, ia ma aua le soona, e fai lava foi si pisi o le traffic o Apia latou, e le gata i le fiu e uumi o queues i le taeao, oi, ia, ae, o se o le pisi masani lava foi lele, o le mea sili pei o le tiga lava ona mumu moli, ia pe Ae e i ai lava le faiga i nei, pe tusa pe mumu, ae alu lava le isi. E pei o mea siumaka foi lea. O le uiga la o tatou ia e asiasi mai, ia se o le faaeteete lava. Ma faamanatu atu le mea nei tatou aumalaga mai. E saoloto lau afe i le utu agavale, moli, pe a faapea la e, tusa po o la e mumu le moli. Tusa po o la e mumu le moli, a e faapea o la e saogalemu foi lele leai se taavale, e mafai ona e alu. Ia a faapea la e te polokaina le, pe te alu atu i le Tulafono a outou i fafo foi lele, tua se i meamata mai le moli faatoa e alu, e te faalogo atu i tua i le faasoesa mai o tua i pua taavale la i tua a, feita mai le au Samoa. Ia e taumafai foi tatou i inei, onosai se i tau faamasani matou ia, e mimilo loa i le, mimilo ae patu loa, na tou fai mai foi e mimilo, na tou fai mai nei foi e mimilo a o lea ua lavevea. E taua le vaega lea ua e saunoa i ai aua e, a foi, pei o le tulaga moni lava lena, a, masani lava outou ia i inei i le tulaga lea, e mafai lava ona e mimilo pe afai e la e sefe, Ia, e leai se taavale e afaina ai. Ia pei o le, o le vaega sili lea ona taua. A o le mea lea o le, o le faapea, ai leai leaga lea na ou vaai o a, ae alu atu fea, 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 feasogi ma le isi taavale, ia e, e lelei lava la pe a leai se faalavelave tele e maliu ai se isi. Tai pei o le isi alii lea lea na sau nei, faatoa, e le i leva ona faatau le, o le taavale na maua mai i le atalii o si tama lea sa alu i galuega faavaitaimi, lea ua faatau mai nei. O le tagata la e faalekekea foi ma ana mea, o lea ua lavea le taavale a le aiga sa, ae sau e toso mai la le taavale le taavale a si ana uo lea, ae toso mai ae oso atu si toeaina sole, ua lavea le taavale. Ae fai mai le tala a le ula lea, a so vai le faiga Rambo. So le ula le tagata, atu lavea le taavale, pe pe a faiga Rambo. A, Lauano, o lea te iloa sa e malaga mai, E le i uma le tatou auala lea e fai atu i le auala tele. A la lea ua tau i, la ua gata mai le Ulumoega, le, le, le alu lea agai i uta foi lele alu agai i Lefaga, manaia le auala, a. E le o toe mamao lava ae, a foi, ae maea, e moni, a foi o la e. Ua uma, ua uma, ua uma, uma lelei lava, la ua, la ua gata mai oe i le Ulumoega. Manaia, oi sa aua lea sa lua asiasi i Manono. Io, lea na ma o i Manono. Manaia o le, o le, o le alatele a, a le mea lea e fai atu ai foi, e faaeteete ai la le tatou agai i o, aua foi le soona naunau ma teletelevave, a o lea ua tele sia mamao e tulituli ai le vaalele, a, e faigamalaga ma le taliga, faataligavaa, a. Moni lelei, o le, o le tasi lena suiga tele lava, a, o le faalauteleina, a, ae ou te le iloa la, o lea ua e saunoa ua maea, a o le a le tulaga i, i mea o laina, o lanes? Ua uma, ua uma ona tosi. E taitasi lava la taavale, ae lautetele, a, e mafai atu le iloa pe toe tosi faa, ae le i faia la ni auala savali foi footpath, a, e le i faia la vaega ou te iloa la e le i uma. O lea foi ou te matau, fai atu foi, Masalo po o le ta lea e i ai, o le matua lelei lava i le taimi lenei, a. O lo po o le primer lea e faga i le taimi lenei, ae le i alu ai la le ta Amerika, a, mulimuli i luga. A mo le taimi nei lava ia, matuai manaia, talosia ia faamaua se isi seleni mai faletupe tele ia i fafo, ae faaauau e tau le uafu, a. Manaia tele. Ioe, pei, ia, e tau lava foi i Falelatai le tulaga o auala lelei. Ia, Foi lele, ia, ae pei o nai suiga tetele na. O le isi suiga ogaoga ua ou matauina e au talu ona oo mai, o le, o le, o le tulaga fai lava si taugata o mea. Oh. Se mamanu ia le tele o pisinisi ia nai Saina. Ia, le tuuaiina. Le pei e maua ai nai oloa taugofie. Pei e susulu i ai tatou. A o le, o le, o le, o le tele lava o le, ia e le faapea foi na o tatou i inei, a, Ia. o, ia e molimau foi le paia o le tatou atunuu i Niu Sila i le tulaga taugata lava o le soifuaga ua i ai. Ia o le mea lava e tasi i inei. Ia ae pei ona matou matauina e matou, ia ua lelei tele nei ona po. E le umi lava na e pasi atu se supamaketi a se Saina ae toe tau atu i le isi faleoloa Saina ma le isi faleoloa. Lea ua alu agai, lea ua agai atu i tua. Lea ua oo i Laulii, lea ua i ai le supamaketi a Frankie. Ia pei o le faigofie ona maua o nai oloa, ia aemaise o nai tau feoloolo foi lele gafatia. Gafatia. Ae o le upu lava ia i isi lava mea i tulaga masani o le tau o oloa, ia, e le o malaese lava foi tatou i inei i Samoa i le tulaga o le taugata o mea, e le o se o se mea e tuuaia i se isi, ona pau lava o nei ona po ma le tulaga o fesootaiga, felauaiga o oloa faale-va-o-Malo, ia o le taua o lo o fai i Ukraine, ia tele lava le afaina ai le tau o le suauu ia ma le tau o le feaaveaiga o oloa mai lea atunuu i lea atunuu, aemaise tatou e faalagolago i oloa mai fafo. Oloa mai fafo. Ae o lo o feoloolo lava ona e i ai nai fale ia o lo o maua ai le fesoasoani lea i nai tau tau feoloolo mai o le soifuaga, aemaise lava mea taumafa ma mea e moomia i aso uma. E, ua ta talanoa nei i faleoloa o Saina. E i ai le faleoloa lea i Matautu e faatau ai mo mea o mea faufale a. Sa masani ananafi e faatau se se apavali a. Solo ta faalogo atu le pito i tua lea te i luma o le mea lea e tau vaavaai vaai. Ala atu i tua, ia o le Samoa foi la e otegia mai a. Ua ua matua ita le Saina. A lenei lava e mateletele atu le faa-Saina, a le otegia le Samoa. Sorry, ai foi po o a mea tatou tamaiti Samoa foi lele galue faalekeakea foi lele. Ia ae o nai Saina ia, ua alu tau. Na ou alu lea, o le a le taua le faleoloa. Le isi faleoloa i le taulaga, e $98 le tau o le apavali, le 4 lita, le kalone lea e 4 lita. A ou alu atu i le fale o Saina lea i Matautu, e 54. A, o le ituaiga eseesega lea. Ituaiga eseesega lea pei ona e taua Lauano, e ala ai ona susulu o tatou tagata e na'i fale ia a. Ia. O le, o le pei o le tulaga lelei tele, aemaise lava mea ia mo le tausiga masani, ae e i ai lava oloa e tai pei la ona e saunoa e ese mai, ae maua lava si pau tai pei ona, ona i ai le tulaga o le vali. Ia, sao ia, sao le tou muamua le, a si, si tama lea e le lelei lana tautala. Na na alu atu lava tau mai le tau o le mamoe ae toe faliu mai loa, tau o le mamoe i le faleoloa na, mai oi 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 oi, mai fua se mamoe. Ia, o tatou la ia i le taimi lenei, na oi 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 lava le mea lea le tau o le soifua. Ia ae onosai, ia o le mea lea e lelei ai, fai le tatou lafumoa. Ia vaai, toe tu, kūkū lava moa ae tuu le penu, a. Ia ona vaai laia lea, e tele loa le lafumoa lau alu, ae vaai la le alu o le tausami a le tuaoi, e le faanoi, e le faanoi le moa. O le, o le, ia manatua foi o le, o le soifuaga lea sa i ai tatou i ia aso. Moni. E moi lava sa maua ia, ia moa i faleoloa. Ia, ae pei seiloga o e, e faigaluega ona faapea lea, ae A, o le supo moa Samoa lava. Oi. E leai se, o nei la, e matautia le mea ua i ai. A, pei ua foliga ua faalefiafia le toatele e faaaoga nai moa ia a tatou. Ae soifua maloloina la moa ia a tatou. Ia, pei la o le, o le mea lena o lo o galo i le toatele. A, i le tulaga o le, o le saogalemu, soifua maloloina. Ia, ta te le, a, ae pei o le, O le tele o moa ia mai fafo. Ia, manatua le tui vailaau ma mea faapena. Ia, o le mea lena o lo o pogisa ai le toatele. Ia, e tatau lava ona faamanino. O moa nei e le saogalemu i le, i le fofoga taumafa. Ia, moni lava. Ia, aua foi a silasila i ai, ia, o isi moa ua laitiiti ai le pipi i le turkey. Ia. Ia, ae le faapea ni moa. Ae ala ona puputa, ona o lea e fana i ai le le vailaau lea. Ia, o nai mea ia. La ta sina ta pese, ia, ona toe foi mai lea sina faaauau sina tatou talanoaga, ia, i lenei foi taeao. O le manogi ua salalau, ua puaina mai e le sau. Manogi eseese, o manu ua pepese, le okesene ua 100%. E le gata le laufanua, o tuasivi o le vaomatua. O fugalaau, pei o se nuanua. faatalofa atu Lauano, ia, lea ua toe taliu mai ia lenei foi vaega o le tatou polokalame o le Tautua Samoa Soifua Laumua. O le i ai si, ia, si tina lea le Sina, mai le fesili mai, ia po o le faifeau po o le faafeagaiga lea sa, po o le patele, a, lea sa ia faia le galuega lea i le, i le pea, lea sa ia faia foi le malumalu i Falelatai ma i Mulivai. Ia, o le fesili lena lea e tuuina mai faamolemole. Oi, ia, faatalofa atu Lesina, malo lava le soifua manuia. Ia, e moi lava ia le faafesili, o le afioga ia Patele Ricky Bernard, pei ona silafia, ia, o le faifeau pule o le Matagaluega lena. Ae, o, e le gata o le agaia tupu lea, ia, po o le sa faaulu i ai le galuega i i i le pea. Ia, ae o le afioga foi ia Patele Ricky, o le agaiotupu lea sa feagai foi ma le malumalu lea po o le cathedral i Mulivai. Lei tiua E tele la isi galuega ia ua ou faalogo ua uma ona faatau mai i ai i le afioga ia Patele. Ia, ae ou te le o mailoa la po o le a se saunoaga foi a le a le afioga a Patele i nā nuu ua manaomia ma talosaga i ai mo ni a latou foi galuega i le lumanai. Ae moni le faafesili mai, ioe, o le, o le, o le tali, o le afioga lena ia Patele Ricky, o le mataitufuga lena sa feagai ma le galuega lea a le pea i tausaga e 8 ma masina e 2. Ioe. Ia, ae e maua foi ia tulaga o faamatalaga ia ma tatou ata ua i luga o le tatou tautua, ia e silasila ma maimoa i ai i le lima lelei foi o le Afioga a Patele ia ma le falefa o le aiga i le tulaga foi o le taunuu i ai le galuega, aemaise lava le galuega lea i le pea o se malumalu tele naua e pei ona silasila i ai. O le matua matautia le foliga. Aua o au lea sa matamata ai le auala i totonu o le malumalu. Ou te tilotilo tilotilo i le mamanuina foi lele. Ae i totonu la ia, ae i ai le potu lea i tua atu foi lele. O ia o mamanu foi i totonu o lena potu ia i luga i le pito i luga. Oe, O le potu lea e te saunoa i ai, o le mea lea e tau o le chapel, ia po o le malumalu laitiiti lea, tele lava ina faaaoga ai i aso o le vaiaso, ia mo sauniga laiti foi lenei, a o le malumalu tele lava ia mo sauniga tetele i Aso Sa. Ia, ae moi lelei lau saunoaga, e tusa mo le silasila foi i ai i ata, o le tele lava o mamanu nei, o la e sa, sa, sa tā, a, po o upu faa-Peretania foi, sa carve i le sima, aemaise lava la mea o, o setasio ia e le, e i ai ia le, le, le altar, a. Ae silasila foi i faatagata lea i lalo o le au aposetolo e 10, ia, e sima atoa, sa, sa tā la i, pe sa carve. Vane foi lele. Vane, vane, a. Ia faapena la ma ata ia i luga, lea e tau lava i le koluse la i, sa vanevane uma lava e sima uma ia mea sa, sa tā i lalo ae na faapipii ai lea aua sa siligi i luga. Ia, ua ta mafaufau ai lava, se o talosaga foi i le susuga i le patele foi lele, pe le mafai ona vanevane sina maa i luma ifo, se ata o si o matou aiga foi, si o toalua foi lele, ta tilotilo foi e souma foi e. E lelei, faafetai Lauano, o lea ua tulata le taimi o le tatou polokalame lea mai Niu Sila o le, le a foi le polokalame Lauano faamolemole? O le... Ia pei lava i lau matau atu o le tala laualuga o le vaiaso, afioga i le Alii Pule ia Afamasaga ia ma Savelina e pei ona masani ai, atonu o le polokalame faaiu lea o lenei tausaga 2022. Ia, ae faamalo atu Tasesa, faafetai tele lava lea ua molimau foi paia o le tatou atunuu i Wellington ia, ma isi atunuu i fafo, aemaise Samoa nei, ia, ia, i le tulaga o i ai le auaunaga foi a le siufofoga o le Laumua, lea ua i ai le tatou ofisa i inei i Lalovaea. Malie lava. Ia, ma le tatou studio pei ona matou auauna atu ai ma talatalanoa atu i lenei vaega o le taeao. Ae faafetai le tautua foi i lenei tausaga atoa o le a tali mavae. Ia, malo foi le fai o le faiva. Ia, e faapea foi ona matou faafetai atu i le maualuga o le tatou atunuu i le laumua i Wellington ma Niu Sila, ia, ae faapea foi o isi tafafia o le kelope. Ia, faafetai tele lava le lagolago mai foi i le siufofoga o le laumua ma lana auaunaga i lenei tausaga. Ia, ae atonu O se taimi mulimuli lenei tatou te feiloai ai i lenei tausaga 2022, a o le i aulia le tausaga fou. Ia, ma e fia faaaogaina ai lenei avanoa taua matou te faamanuia atu ai, ia maua e le tatou atunuu i Samoa, Moni lava. ia aemaise o tatou i le laumua ma Niu Sila atoa ma isi tafaefia o le kelope, ia se tausaga fou, sili ona fiafia ma manuia i 2023, ia ae se i aulia le tausaga fou, tatou toe maua lea o se isi feiloaiga, ae mai ia te au lava ia i inei i Lalomaea i le tatou ofisa, ia momoli tele atu ia le faafetai ia ma le faamalo. Ia aemaise lava lau susuga Tasesa, faafetai tele le fesoasoani mai foi i le tatou galuega. Ia faamanuia atu foi i le tatou ofisa i le laumua i Wellington i lenei aso ma le faaiuga o le vaiaso. Manuia tele le tausaga fou i lo outou mamalu uma. Ia, o le a le toe faasilia se leo, lea ua saunoa ia Lauano, ia, e agatonuina lo outou paia ma le mamalu o le tatou atunuu ma le aufaafofoga, ia le au maimoa foi, ia i so o se tulimanu o lenei kelope o lo o maua mai ai le tatou tautua i Samoa nei. Ia, tatou maua, pei ona saunoa ia Lauano, tatou maua se tausaga fou i le manuia ma le fiafia, ia, faagalo foi ma taatia loa i mea o le mea faaletonu ia o le 2022, ia tatou see 2023, a A o le tala a le isi loomatua na fai i lona toalua, na fesili ai le faifeau, Ua! Ia ua matua foi ua, a, ua uma mea a tamaiti. Ae fai mai le tala a loomatua, E, o le matua lava ma faakekele ai lava. O le matua lava ma faake, o le faakekele e atili ai. E ui o lea, ia, maua se tausaga fou manuia le tatou atunuu. Ia, a fai foi na ua i se fanga ofe, ia faapaloa. Ae faamolemole, faaua le faaua o le toeaina pe a faapea e tua i ai lou le malie o lenei tausaga, lenei tausaga. Ae ia see atu tatou faasalalauga i le tatou Ofisa Autu i Polilua 1, ia, ma Savelina ia ma le Afioga i le Alii Pule. Manuia tele ia toega o lenei aso i le tatou atunuu. Ia, a o sina musika lea, ia, e faauma atu ai foi le matou tua mai i Samoa nei. Ua o le pogisa faapea ona puniti o le la. Ua ao le lagi o le timu foi e le muta. O fiti lona moega ua tofa ai ma loimata. Fetilofai solo ua le tau ai lona loto. Le uso e sau ia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai le paono le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Lagona le fia ai se 10 sene se i faalava ai. A o.